Okay live دست pê kir. ماشي طيب. Evaro ev xêr Xwedê we pîroz bike hûn bi xêr hatine. Live ê me îro li ser her derê em li gidero live in e. Erê em ser Mesîh tebşîr dikin. Mizgîniya Mesîh em nav miletgî belav dikin. Ev temiya Mesîh bî ji me re ku em werin gotina wî navbera milet belav bikin bi hezkirin, bi rêz, bi hurmet em wisa mizgîniya Mesîh belav dikin. Mesîh wisa ji me dixwaze Wisa jî Mesîh mizgîniya xwe nav hemû gelan belav dikir. Fe Mesîh ji te gelek hez dike. Dixwaze ciyana her heyî bi te de lê dibê tu dilê xwe jê re veke ji bo ku ew derbasî dilê te bibe û ciyana her heyî bi te de. Fe dibê tu dilê xwe jê re veke. Bon Xwedê ke ev te re nabe mere hirû bi Mesîhî be ya bi nizam çi be. Na na ew wisa ji te naxwazim. Ê ez ji te dixwazim ku tu dilê xwe ji Xwedê re veke. Tu were bangî Xwedê ke bê were xwe li nîşanî min bike. Xwe bê wer xwe li min mîne. Bê kijan rêka a te ye. Em kê bi kijan rêkê bi cem te gînin. Were vê yekê ji Xwedê bixwaze. Tu vê yekê ji Xwedê bixwaze tê Xwedê bibîne. Tê Xwedê nas ke. Ev te re nabim tê Xwedê bi cewherî wî bibîne lê tê tê gotina Xwedê nas ke. Tê riya Xwedê nas ke. Û timî jî Xwedê bi Mesîh me re kar dike. Ne bi tiştnê din. Tenê bi Mesîh bi me re kar dike. Fe tu dixwaze ku Xwedê derbas jiyana te bibe. Fe dibe tu were bangî Xwedê ke tu bê li min mîne. Eger Mesîh e, bê Mesîh li min mîn. Ji Xwedê bixwaze. Ji Xwedê me ew me me mefikirin û Xwedê ji te hez nake ya jî tiştekî wenokî na. Xwedê ji te hez dike, Xwedê tim li ber te ye û lê dixwaze ku derbas jiyana te bibe. Dibê tu dilê xwe jê re veke ji bona ew derbasî dilê te bibe. Tu wisa neke Xwedê yanî ne bi zorê, ne bi quwetê, ne bi tiştekî wisa ye. Yanî erê fe li te dimîne yanî were bon Xwedê ke bi riyê rast li min mîn û Mesîh li te mîne. Yanî wenokî ye Xwedê tim Mesîh li me dimîne ino ew e, ew rastî ye, ew destpêk û dawî ye. Fe were dilê xwe ji Xwedê re veke ji bo tu Xwedê hîn û hîn tu nas bike. Erê. Tayib, em live muşareke kin. Em ê bi hev re yoş yoş muşareke dikin. Min bi xêr hatine. Xwedê we pîroz bike. Kam talîqa bisebtînin, wîn jî muşareke kin. Niha ew bikin live muşareke kin. Like ser din der bikin milo live bişoxilê. Ser Instagram live vekirî. Hakîk Zeheb ena bihebek. Tu bi xêr hatî, bi xêr hatî. Xwedê te pîroz bike. Navî çi bî Murad, tu bi xêr hatiye. Dem baş, dem baş. Xudan we pîroz bike. Erê bi rastî erê. Kam sakin hela mesele çû live der her tişt temam e. Lê her tişt na temam e. Kam YouTube sakin. Şin kanal Aufgaben. Okay. Em bikim ana live الآن. Okay. I am live. Em İngilîzî jî yazakin. طيب باشه. Me şand. Ew jî muşareke bî. Ma tiştek live yê ew ê. Kam vê jî muşareke pê dinê. Okay. Ev ji ber muşareke kirin. Tu bi xêr hatî, bi xêr hatine. Kam talîq û balê xwe pê dinê ele çû mesele çû cew çeç ne cem we. Î pirsê xwe hene yazikê nika em ê dest pê bikin yewaş yewaş dikanê aslan vîdeo pişe do bêgit. Niko ne di live de bi me re. Erê hûn konin we jî bikin leno pir kes hene paşê tên dikevin live manê hinû ew bikin ji xwe re bibîsin. Çava çiye jî boş e. Okay ماشي. بس مو مشاركة تانا مشاركة صار صفحة أخوكم خالص. خالص هم جیاوبی طيب سمعات هيك و ام بشغلين الموتور. اوكي ام سر تيك توك جي لايف فاكن بس من لو فروغت شوار سرف شوار سرف بخيراتنا بخيراتنا خدا پیروز بکه. طيب قديش تمام مساعدكم. اوكي جود. طيب بخيراتنا ملاتي ماي كورد هر داره بخيراتنا مشاركة كن جاولت خورا لايفه ابا تشتي توري تفتحها تمنا خوزما به لايك مشاركة بيدن لايفه ونكدر لسر دكن. اره طيب قدش لايف لقدر تمام دماشة به. اوكي اوكي مو بس اوه تيك توك ام تيك توك جي او بكن اوركن ولا بشغله. اوكي به صورتی تیکم آره. باشه. نفیدیا 3800 گود. اره اره بابه. بابي لايف. طيب قال لك باشه. لايف بابي ايه تيك توك ايه اصلا اجي تمانا سسته تمي اخلاقي ما دش ما تعرف شو رافو. طيب ملات ايه ما خالص ترين بريك ها. ما بس حسابي خودش ديكم جست تيك توك. نينا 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 نا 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 نا. ادعي لي انجح بكره عندي امتحان. آمين. بون مسیح که جم مسیح تشتی چاتن تنه تبون مسیح که تبون خدا دکه. ایوار باش تب خیراتی. ایوار باش تبون مسیح که. ایمانه تا تا خلاص که. تبون مسیح که تب سر که تبون نه که فنماشي ليه نماشي تشوبك نماشي فقلب مسيح تبون مسيح که تدفع خدا بناش ولكن كدي مسيح بمينه. تكي بس وار مصلحات مسيح ببه در وانا نماشي تنكون بناش هم خيراتنا جماعتي ما ياوي. انستغرام بخيراتنا واي شين كدي او روحانا. بخيراتنا صار فيسبوك كم ساكن شو تعليق خانه تشتنه. اوكي. فر سر اوي. اوكي ماشي. اوكي اوكي اوكي. تاني ايد خوازه وارب مرة دنك بمرة دركه مكالمة. هاوي واره سر تيك توك. ایدن جي لسر يوتيوب بنشخورو یا سر فيسبوك يوتيوب لو دارنو بنشخورو. و عمي تيرا دارن زتاني بخيراتي ايتان سلام و نعمة. شغالة قتش طيب. قتش تمامه. بخيراتنا ویواره براستی مر لایف و ندکر. امه دوغرا ولدن. مرو و ندکر. چی خواندن در جمع هبی. مگو از هرو و نوکم. ملا هرو موتور و حسه. اره lass die Musik muslimische Kurden in Ruhe. Jeder soll glauben, was er will. تا چه زانه رو رو؟ نوی تا رو رو تا نه تا خوندی تبه و نه تم. آه. اره باشه بعربی از میشکه. Wenn du Muslime verteidigen möchtest, dann musst du den Sprache von denen Gott können. آن اوکی. نه تبو عرب زمانی کافر از میشکه و دفاع که و نظام چپکه. Be'elem zimonî ê xwe. Eywa. Nee, lê te ne te bi zimanê xwedayî wan nizanê. Ich meinte damit, dass wir zusammen halten. Te ke da zusammen halten ke. Fitne, ya fitne çi bi erebî jî nezmiş dike ke şûr. Nizanim kurmancî ezmiş ke fitne çi? Tara dibin em tara dibin te di vê rêkê de be te nikane Xwedê bibîne. Ev ji tewliyê de ye. Ayetek Quranê çi tune bi te re nabe û piştî mirinê 100% tike Xwedê bibîne. Tiştî wana tune ye. Ya te ji min fehm kir. Ve em rêkê doğre pişêwa dikin. Wanokî. Ve yekî were rêkê doğre ê were. Î naxwaze ve dilê xwe yanî ne bi dest min e. Erê îşte ve Mesîh ew rêkê doğre ye. Mesîh ew xelaskarê me ye. Û ne ev gotina jî ne ji aqilê min e ne pirr kene difikirin û ne ji aqilê xwe den dikim ya nizam çi. Na na kitab heye li cem me. Cem me pir tişt hene. Tewrat heye, Zebûr heye, kitabê piştî pêxemberê Mûsa hene cem me. Gî ji me re îspat dikin û Mesîh kê were hew xelaskarê me ye. Bes. Dikanê der dikanê were tim şorê bû şêzmişkê. Dikanê tim xwe bê şornê bû xwe hêdî bike. Xwe damîrî xwe vehesîne. Welakin tu xwe ji Xwedê dûr dixê. Live tamam in, tamam in. Em dest pê bikin, tişkê denkin, em sekine li paşê kîkê denkê, em ew bikin. Erê, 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 erê. Ev dibe çi Îsa vir zel be çîk dibe çi ev vê bi Almanî ji me re telîq dike. Dodî berxwedaniya Ereb bike û te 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 bi zimanî Ereb nizanê. Wana çû bî wana qeno meşe. Dibe Îsa vir cêl be Sûdiya zagin yanî Mesîh kê bi xwe bi te re bê rûkê kê rûkê bi te re bê Ich bin kein Gott hew kê bi xwe min re bê üf wa bê bi te re we gotî heta kê bi min re we bê ne. Wana kê Ereba çi hêlîn di serî te de kirine xilas hew maye. Çêlçûk kirine û bîne mirîşk û dîk û aîle vekirine di mêjî we de. Erê, xilas. Nesî serbegel pîşe te gotî çi ew e? Mach was du willst, du wirst ende selber die Wahrheit. Erê, erê, lano em ê tu pê dilîzin. Toliyê em ke sakine le kîkê vaxê, kîkê çi bike te bimre xilas daha te mir çû. Gi vê xwedayî erebî tenê fehm dike şoş derê tu çû daha te mir. Tu kare fotûrê xwe bide. Te çi guneh kiriye? Es gibt auch çîka christliche Araber. Ne Ereb in, ew bi Erebî den dikin lê ew ne Ereb in e. Mesîhî bi xwe Siryanî ne, Aşûrî ne, Ermenî ne, Kirmanc in, Tirk in, Bulgarî ne, Afgan in, Îranî ne, Farisî ne îşte Pakistan in, Hindî hene. Welakin Mesîhî Ereb tune ne. Belkî yek eşîret bin, eşîrok di du kevin bin erê. Em bibên nû nû Ereb in. Okey, welakin bi xwe ne Ereb in. Sûrê dewletek Siryanî bî, ya dewletek Siryanî bî, fe Mesîhî bî. Kenîse sifteh vebîyê li Sûrê vebî, ne li Ewropa. Li Sûrê vebî. Li cema Efrîn zêdetirî 200 kenîse heye. Tike çûke vê kenîse no. Dêra Sem'ên heva tev wekî dibe merûf e li di navbera me de yanî navbera Efrînê de. Dêra Sem'ên dêr dêr te zanê dêr çi ye? Dêr yanî kenîse ye. Kenîse yanî kenîse yanî dêr e yanî ê Mesîhiya ye wanokî. Fe te nikane vê tiştî veşêre. Dêra Sem'ên kirin qel'et Sem'an. Hatin îhtîlal kirin tê çarpandê Selaheddîn erê ala esas Kirmanc û nizam çîk e. Û wî hat qel'a kir çi kir ew kir na hat kenîse kir qel'a yanî. Feva tarîxê Sûrê ye wîn kesek nikarin veşêrin Sûrê dewletek Mesîhî bî Roman jî tê de bîn Yahûdî û westan wane di Romanî wane îmanê xwe bi Mesîh dikir û edyanê din jî Zeredeşt dibe Êzî dibe wan jî îmanê xwe bi Mesîh dikir û ev kitabê Încîlê ne bes lezo qewana li ser e. Tê were Pelkê sifteh bixwîne tê miletî Zeredeşt tê de bibîne. Wana çû îmanê xwe bi Mesîh kir. Çû hatin ji Mesîh re secde kirin. Tê were ji ûrtê kitabê de jî veke. Tê seke dixwe kenîsa sifteh vebîye li Sûrê û ew bi xwe di Şerq el Ewsat de li li ew ê li Sûrê tev sifteh kenîsa yani kenîsa sifteh berî gel wir vebî û tê were bixwîne sekê Mîdîn hewna miletê sifteh bîn hatin kenîsê. Û îman kirin û Xwedê yanî heta mewhîbe terceme jî dan gêne lano li pîşe weaz bi yûnanî bî, bi siryanî bî, bi aşûrî bî, bi zimanê di mesîhî bî. Lê hew jî hatin kenîsê îmanê xwe bi Mesîh kirin û îman kirin. Hev tişta berî vê bi 10,000 sal e. Heva got tu dibê ez ê xwe Ew me ez ê xwe ew dikim yanî ez tarîxê dera ez ji min re muhim e der yanî fewê doxno okey tu konê werê hova sekê ev tarîxê me ye tu nikonê veşêrê welakin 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 leh bi kurmancî tu ke were bê na tarîx ji min re ne muhim e dîrokê me kurmanc e ne muhim e fewê ne mişkilê min e mişkila te ye temam. Ev dîrokê me ye û zaten îslametê jî ne hewcîkan pê deng kir em bi zorê şûr kirin îslam û sûretê Tewbe 27 28 tavne du ayet ne eno marûf in eno eno wîn necis ne wîn ji dînekî din ne wîn necis ne û ku wîn cizye xwe nedin em ê şerî we bikin ya jî wî ne bi îslam bin hanokî ji te re bi tefsîl hewl didê fa hanokî bi serê we kirin û ê li ser we jî win qebîl kin tu qebîl neke ew mişkilê te ye. Û bi xwe her veke bixwîne. Tamam ne wekê dihu dihu em live bîn î ê bi min re derdike fey dikir. Ez me her veke veke la her veke bixwîn dibe kitap jî tune ye. La dibin filan erkana sala çi ye nizane. Erkanê li îman nizane tişkî nizanin. Wîn çi dikin wîn ha? Bes xilas û bes wekî ew ê vê rû rû elhamdulillah kurd û îslam. Elhamdulillah çi? Tu her sûretê Nîsa 34 bixwîn. Got te guhê xwe nede ser mêrî xwe, qulaqê xwe te nede ser mêrî xwe, ji mêrî te re tê der te zik û te ke. Dibe fadribuhunne. Her bixwîn sûretê Nîsa 34. Ê, tu qebîl dike lê na? No, ez qebîl nakim. Tu qebîl neke û mêrî te te ku te ke te te ku te ke fe te te bi vê ayetê te kifir kir. Fe qîmetê jinê kuk yanî jam te dînî ereb de tune kuk. Wano kî ez qebûl dikim ha were were tu qebûl dikê were cem min leyvê tu qebûl dikê nikonê derê. Okey gita û mêrî xwe vo we sê car evde berda tu qebîl dikê sê meha bi mêrkekî din re bên bi mêrîkî din re bê û paşê tu li mêrî xwe biftilê tu qebîl dikê vê yekê ha we sê cara evde berda hevil gorî Sûretul Beqere 203 tamam her veke bixwîn mê tu me bê ono bî ono çi ye tu qebîl dikê. Qebîl dike û wesê ji re hevdu berdo taw mêrê xwe vo xweşikê di we jî hene û paşê dîsa wîn ke li hev biftirin welakin Sûret El Beqere di sud sub te re dibe gerek şêx mêrêkî hûnê berdê ser te sê meho li ser te bê paşê tu biftilê mêrî xwe yî yekemîn î sifteh. Tu qebîl dike vê? Dê bê qebîl dikim. Wê jî bê qebîl dikim. Ha, bê wê jî qebîl dikim eta bibînim. Yani kurmancê me işte. Wala nika me gêsto darxin. Karam 45 daqiqa ke di daqiqa çîlû din. Çîlû tike bê çi miştara tecîl bere şondine. Konî miştara şon. Çîlû. La Ramadan. La te çû kir telefîn? Alo. Eş kî derke? Dibîse? Daqiqa daqiqa me ke çîlû darxist bes daqiqa ke. Ez Bakir Bakir. Bakir Bakir derke. Bes daqiqa ez doj dumana. Eti doj têne kal urtê derkê xo. Bes daqiqa te şik da. Bes daqiqa ke bes daqiqa ke me ke ew çîlû bes em di daqiqa pê de ne berê. Çîlû. Tawê mikrofona girt. Çîlû kuk do ka rafî tayê bi bîrin denke. Çîlû miştara te jîl şondibîn her gulê nû ser min red ke. Tayê milet. Okey. Bes daqiqa ke bes daqiqa ke ew ke da wildim. Nikay mikrofonê ji te re vekim. İ kitabê İncil dixwaze bixwîne reqem dide yazmişke tehlî xwe de okey. Reqem dide yazmişke kitab belaş e bi zimana giya ye û tu li ku rûniştî em ê kanibin bitegînin. Li Sûriyeyê, Tirkiyeyê, Iraqê, Kurdistanê wîn li ku rûniştine em ê kanibin kitabê bi wegînin. Gerek wîn bixwînin heta wîn gotine Xwedê nas bikin. Wîn nexwînin wîn keş her deî de bimînin okey. Û ji min re ser xwest jî reqem dide bişînin. Ê li ser YouTube û Facebook nikol me sêr dikin. Wînê li ser ew ê sêr kin. Wînê ser Messenger û Instagram ji min re bişînin reqem dide û kitabê em ê biwegînin. Okey tu li ku rûniştiye? Mektûb bil Kurdî bil zimana giya ye tu çi zimana dixwaze wê de em kanin ji te re ew bikin. Hûnin okey. Fa dibe wîn kitabê bixwînin, muqarene kin, bon Xwedê ke, bê rêkê li min mîn. Hona, dike bişoxile. Dike tim wana kut dirûne. Û Xwedê bi min re neyesirîne, Xwedê eksî min e û Xwedê nizam çi ye, ew muşkilê te ye. Te Xwedê ji heyatê xwe dûr xistî, te Xwedê qut kirî ji heyatê xwe. Okey? Fedoxê te Xwedê qut kiribe ji heyatê xwe, fe tu bin guneh de ciyan dikê. Fe divê tu were Încîlê bixwînê. Ovo. Divê tu were Încîlê bixwînê. Î dixwaze bixwîne, gerek reqem tu dê yazike û ser xwest jî ji min re reqem du bişînê. Tayib. Birayê Bekir, hoşta re megrefûne ka ji min re ewil dipirsê te çi ye û em kit gêsta re nika tê re herin. Şûyê birayê ciwan. Okey, buyurun tu bi xêr hatiye. Elhamdülillah. Bes min ki pirs kir bo ez nikul şixulum qusur ma bike. Ez ser videoya te ecaib min dixwend misade kir çû dar û min lifê te ser kir tu timî dibê diyanetê Müslümanê timî awan şerêsin nizam xelkê dikujin Nizam waqî de tu nabînî çi dikin û tu kitabê Sûre Tewbê te nexwendî. Na biskin niko Suret el-Baqara de cîk jî heye dibê nizam digot çi biskin digot feaqtulu kulle rajulen wa imraa wa weladen ya tiflen wa radiyan ne rast e. Na nizam te çi xwendî? Te ku dere xwendî? Ku dere ku dere? Suret el-Baqara îşik nizam ku dobî. El-muhim Baqara çi ye? Eşî me ka pir pê tune. Pirsê te çi ye? Hew dogriye ne hew dogriye Ez zanim. A nizanim, nizanim. Min nexwendî ve ayeta, nizanim. Tu çer wê ayetê dike, nizanim ko. Bes te wî ayetê cara heytê xwe de nebîstî. Ê çi, ê qaçko bikuje û der nizanim vê ayetê nediye. Te nediye. Ê te çer Quranê dike Suret el-Baqara ko reqemê min dem sakin. A na poşe ez nawetim min ber Quranê ve dîfa kim to tî ayetê dike min de. Tamam de. Tu çû ser diyanetê Müslüman dibe nizam çi û nizam çi û te tavut kitabî te de havo vî îşê di kitabî te de. Çi di kitabê min de çi? Wî min te re gotî fe eqtulu raculen wa imraa wa tiflan wa kîne kîne hewno ye imraa û tifl hevno kîne bi çi îman dikin çi heng û tûn kirine dike ji min re giya ewil de. Ne dike bes serê diş û roj hedîsê bibe. No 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 min ew nekiriye te nika 0 Samuel el-Ewwel 15 3. Xweze derxim. Ê ser kê den dike, ser kê den dike, te ji min re nesewil de. Ê tu nizane, ê tu nizane bi kê re den dike, xêr tu siyax gî naxwînê. Siyax gî bixwîne, ev qissa ye, dike qissa gî bixwînê. Xwedê bi kê re den dike, kê bi kê re den kir, dike her siyax gî bixwîne. 0 Samuel, tu zanî Samuel kî ye? Tu zanî Samuel kî ye? Tu zanê Samuel bi kê re dan dikir di wir de? Tu zanê Xwedê qesdî gende ser kê bî? Tu tiştekî nizanê. Erebo çi di menşûr de xistî hema nesix û ya la me pê şerî ciwanî Mesîh bikin. Ciwanî kirmanc bikin. Hev hev îslametê îşte. Îslametê di nav me kirmanca de. Ênû bes îslametê dêlek kirmanc bi xwe bi xwe re bin hev. Hev. Te ne xwendiye. Te ne nas dixwînê. Te îşkî nekir. Tamam ez dan kirim. Ez dan kirim. Niko bibe gitişkirî. Gitişkirî. Kaş Ma vî keçikê wî tu dibê timî darin nizam çi dikujin wî dibê iqtulu weleden we radiyan nizam çi. Ê kêna kêna qaçkê kêna evno. Qaçkê kêna merik kîna çû ê kî bîne. Ê şî me pêva çî ê tu xêr hatî serdan dike. Xalis bes dokef. Dokef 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 diyanetê me qet tune ye aslan. Te te hedîsekê tîne em pirz dikin kê bi kero ku vê şorna kirî te qe nizanê. Nizanê nizanê bes erebo li pîşeyê gotî çi xilas em ê wê nesix kin û em ê pê şerî kirmanc bikin. Doxê tike were derbas kitabê min be tike zane bê. Tike teke siyax gî xwendibê. 0 Samuel gerek te gî xwendibê. Yanî kitabê pêxember Samuel wê Yahûdî gerek te gî xwendibê. Te na na te du şûr xwe ji hedîsek û hedîsek tolî hinde mitreke te hema du şûr xwe jê birin bes Xwedê gotî bikuj. Kê bikuj, kî ne, çi ne, bi çi îbadet dikin kesek nizanê. Ne ez zanim, ne hew zanê, kes nizanê. Bi xwe jî narê ser nake, siyaq gî naxwînê. Ê de wana ne gerekê min ne. Okey? Hûn kê xêrê ne xwe min re rehet bikin. Me dike rind zane bê, dike derbas kitabê min bê. Tu xêr hatî. No ciwan tu xir min derdixînê tim. Dakev webê. Dakev. Gestê ne tey xwestî. Bin gunah de ciyan dikin. Xêr hatî. Alo. Alo. Xêr hatî. Erê buyurun. Pirsê te çi ye? Pirsê min ser voyê noko 0 Samuel li bes eştara akê kamil bixwînim. Ji min re qisatê gî veke gî Manê em zorim siya çi ye? Yala. Ew kir, ew ê te çû. Te jê derket. Her telefînek dihûne cem xwe. Û siyax gê bixwînin. Çi ye? Samuel bi kê re den dike, kî bi kê re den dike. Wîn oyatekê dibin yanî absa tişt têkevê. Tu têkevê novî çi ye û tu têkevê çêl GPT te bibê vê oya to çi ye ê ji te re siyax gîb te dê ji te re gî şerh kê bes. إيه طيب Xwe we بس jî بس بس xwe rehet jî nokin. بس كان نوكو بغض النظر بغض النظر بغض بغض النظر النظر قد tune كيك ji هنا me. قد شي بغض كرنا النظر ji me هذا tune. هذا مو مبرر No هذا مو no. مبرر انه تقتل رضيع او طفل او شيخ او Ê ev تقطع jî شجر وحمار وجمال getekê يعني ما في wanokî تبرير. Getekê wana te enke ê ne te tebrîr e. Û pêxemberî te ji we re bê ez hatime vê dinyê hedefî min eşerî însaniyetiyê bikim heta bon dikin û Xwedê tenê hey û ez jî cem Xwedê dihatime. Favo ev kîr hobî ye. Okey em jî ko honokî bibin. Mira me bê غير didî يعني kafir û didî بدأ nizam çi? Mêt mira me bê رسالة didî kafir رسالة أنبياء ريا Mira me bê بس hatî كده didî يوتيوب enbî كده mira me bê nû kê didî kafir û nizam kê şer bike ew negerekim. Ew ne muberir. Ez jî طيب wekî طيب te يوتيوب wana دانك teamul يا kim. دانك. تو هاتیش سفر ساموئل ji me pirs dike. Taradûn طيب siyaqê bixwîn te got ke bixwînim. Çîçek naba na em siyaqê naxwîne. Xêr te naxwîne. Hava hedîs نو نعم hedîs cara me re nexwendî. Cara me re se nekirî. Xwedê êkê kê berdê kê. Xwedê êkê li dijî kê şer bike. Xwedê hema ji aqilî xwe ana serî xwe de gotî bes ekê van bikujim. Mustehîl e Xwedê hikmekî bide û tişt li pişt nebe. إيه طبعا يقول لي تجي خورو تبرير دكي بس تجي مسلمون تبرير نو Ê te إيه خدي tebrîrê جمع حكمه naxwaze بس ما جمع naxwaze. حكمه. Ê te dibe قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله إيه ولا في اليوم الآخر ولا ما طيب وما حرم الله ورسوله يعني اروغا ناب مسلمان طيب وجزية نادم يا جزية نادم يكون مبكوجن هيك شاري ما بك عفو تبرير تخوزه طيب تمام تمام وتشتي خدي بسري آيات ازديو ضد كريا بيتشا يعني بس كدانك آياتك بس تندو يعني دانك يعني هافو فرة ايه نو نافرة نو ايه نو تمام كنت كي قروني تشبكه جيب بي يو تكي آيات تكي جيب بي نو ماشي صورة آيات نو بي آيات نو تشاكي صورة هافو آيات تك ضد تك تكار آيات ضد بيتشا سورات قاتلوا كده الذين ناس لا تقدر نفس سياق قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ايه دي في هافا واتيجي هافا بعد في تناقض واتيجي يا هافا تناقض وبلجيكي دبي شاري حريكي بك نا نو نا مسلمان جنب تناقض زور بالعكس. مسلمان که و جیکی جی دبي اینا نا قوميشه ما بنه شیطان و شیطان دبي خرم بك خرم بك پاش همه گند کورته ورکن یعنی دبي قوميش کسی ما به هینو هینو بکش نو نا تناقض هافا بالعكس. چون تناقض پاش جام تا سیاق نو چیه نو نو جام تا نو صور نه هوا احادیث جامن حدیث تکی سیاق ببه ولكن جام تا صور نه تزانه صورة چیه يعني آيات هر آياتك تفسيرك خواه اوكي ميت مرة ماك قصاية صورة نا قصاية اوكي قصة قصة صورة صورة قصة بس هو بس جامن على فكرة قصة على فكرة جامتا جامتا الكتاب المقدس ده آيات فرم بس جام جوز قدت هنا يا انه جامع ساقط جوز قدت دانكرنا هنا دارخنا نا نا جامع دانكرنا جامع ناس نا آياتنا جامع وده نا آياتنا جامع دانكرنا دانکرنا دانكرنا مبینه آيات انا خدای و زانم ارتا پیغمبر و خارج شين پیغمبر بوی رو دانکری و ملاتو لدجی ملتی آه. خدای و خدای و گوتی و پیغمبری رو گوت هر و ملکی رو به شهری وان بکم قومش ملتی من ابن تم مسئله هونوکیه تم خدای ناخوازه تعدل سر ملتی گنده چه به حسقیال و ارمیا جی هم بخوینن ام دبینن ملتی خدای جریکه خدای در کت و خدای ملتی خود او دکه تأدیب دکه تربیه دکه. دور جی هیچ نبوخ نصر ناف چعوه ملت خینه ای گندل اسرائیله. اه فتك ورا كتابه جي بخوينه آه نه تك دو ايه آيات جور ببي آياتك إيه معناته شورك جور معناته ده شورا تنابي جور بس نا ماشي. هوا جي قصاصنا جي قصاصنا نورو حبيبي خدای ملاتي خودك بس ايتا نو ايتا جي اعتداء إيه طبعا طيب اعتداء. ناجي قصاصا ايوه تانا نه قصاصا. ايتا اعتداء اعتداء. شي تاب مسیحی و یهودی و چی تار عردی گندیو به سوره دولتك سریونی هوا تاریخ سوره. شي تابه چی توار بك اسلامی. خيرت كي واره حرب دجي بك صلاح الدين شي تا چیل اوه تواره فتوحات السوره چه تواره شهر سوره بك سریان و حق هزار میلیون جه بکوجه ما انت آه بس آه گندیو بك مسلمان. شي تا چیه؟ حروب الصليبية ها؟ حروب الصليبية عودينا بس ما جاب حروب فيديو نعودي. الصليبية حروب الصليبية تواري إنجيل ساكة إنجيل مسيح طارت به دجمني خود که دیسا حز که فای دجمنی خو حز نکه فا إنجيل نامشینه إيه بس جامتا آه ها دجمني خو حاسكي. جامتا محمد وواك جنك حديث دجمني خو حاسكي ومن جنك ضربك چنه كفى خدك الأيسر جامع أعطيه خدك الأيمن. جنك منك جامع تنا جامع جنك وميرك قونسر هذا اوكي قيمته جنو جامع قنصر بلنده هذا آه نواكي جامع جنك ويشمت شمكك انه جامتا يلا ياكي اذا ياكي اذا رشكي دنده وبياكي زعيف نو بالعكس هذا حسكرنا بس بس سلاك حسب لفي ولي كتبتها خس حسب امي ولي دجي كتبتها بيدني بس بس أدانك ضمير وجدان حسب بويرو هذا ايه كتبتها بس جنك هاكنه نجسة. نجسة خير حسب نجسة كتبتها خير نجسة خير أثناء خير. الدورة جنك نجسة نو ماشي تداسي خو بيبك. خير أو اوكي حسب كتبتها حسب هذا هذا العهد تشيكا القديم. احد القديمة كجان كتابه؟ Te te pê îman dike lê îman nake. Ê kijan kitabê Ehdê kijan Qedîm. kitabê Ehdel Qedîm xud nefs xudayî me ne welakin şeraê û tuqûs ji Yahûdiya re ne. Ê fekanî kijan kitaba ye? Ev nate şûra. Çû nate şûra em Divê ehlil divê kitab in şera em olsa şerh bes. dikin. Tu tu pê nizanê tu nizanê kî li wir deng dike ji kê re wê deng kirina tu nizanê bes te ereba gotî ana yalla xelas. Te bi xwe nexwendî kitab. Maşallah maşallah Kodê cama hewil dîn dij min re. taqîr û La la ava kitabê Ew me ye ya kitabê me ye. têda Te tî te tî cem xwedane kitabê fe ekîd êke ji te re doxrê gî hewil dê. Ko dê ji min re hewil dê ji kijan kitabê ye nû dibê dewrê jinkê werin nicis e. Ko ji min re hewil dê tê ser ke tiqûs çi ye? Tiqûsa tehara ye evil cem yehûdî ye xwedê ava do gêndiya. Ku jinik wek çû em bibên gûşt wek doxe em bibên nika tu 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 tê gûşt bi xwîn bixwe. Na tu naxwe, tu dere pak dişû. Fe xilas Xwedê dibe doxê dewrê jinkê hat qamîşê me be, jê dûr kevin, heta heft roa. Paşê xelas wê doxê wînê bervê werin. Jem Xwedê qedesê heye, ne am tam e. Hanokî ye jem e. Û bi xwe ava jem Yehûdî ye welakin welakin welak ê temam ji wir jî wane ye fe xelas tu xêra tî dikê wir xêr dikê Yehûdiya virek derxê. Niko jema piştî Mesîh hat, Mesîh em ji wê xilas kirin. Got jem va tiqûs Der wanê di Ehdil Qedîm de ku îşî we pê nema. Xilas, hew wê doxê we ji bo wê wextê Yehûdiya û heykelî gêndiya bî, nika xilas, ev ehdî ecer hatim, ez hatim we ji bin wê tiştî derxînim. Hortaq wîn eleqa heyê bi min re ne. Mubaşereten eleqetê we bi min re ye. Wenokî. Heta heqan bi ehdî heta heta îmanê we pê tune bî heqan. Na na îmanê me pê heye û hev tişta ji Yehûdiya re bî û xelas cem e kitabê Mûsayê pêncê gî şeraî ne. Hevno gî ji miletî Yehûdiya re dik Di heykelî gendiya li Orşelîm do bî. Em vê tiştî zanin û em îman dikin û neyê gendiya bî. Welakin em, em hatin ji bin wê yekê derketin. Ortax eleqetê me bi Xwedê re mubaşereten. Ortax Xwedê ji me naxwaze em em berxwe jarjî kin û teqedumet, zebaih di heykel û der vê tiştî naxwaze. Xelas Mesîh hew bî qurban. Fejin vê qurban û vê şerayê no gî ne gerekine. Xelas ne ortax tişkî din e bî. Eqîde li Mesîhîye ser çi bîna bîye? Ser Ehdil Cedîd. Piştî Mesîh hat wî hat vê eqîda bi ser xist. Êh fetê were Ehdî Ecar bixwîne ser Mesîh e. Ehdî Kevin bixwîne gî ser Yahûdîya û meseleyê Yahûdîya çû ji Misrê derketin û çi şer çêbîn û kê li kê xist û çend mirin û gî vê tişta ye. Yanî welakin em înan dikin û nava qedesê Xwedê ye û edaletê Xwedê ye û Qedayê Xwedê ye. Xwedê îza hikum kir li ser tiştekî ne pûşmo me. Hûn peyîno dikin heta hûn tetbîq dikin. Na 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 ne wenokî ye cem hev no qisas ne di ehdî kevin do bîn li hev di xistin. Xwedê miletî xwe cakê hîmaye kir cakê miletî xwe terbiya kir. Fêdê kir tetbîq nake fêdê xwe tune. Fêdê gênde em qedesê Xwedê dibînin edaletê Xwedê dibînin em dibînin çi mesele ye doxê tu herê îshaha Fesla tu giya bixwîne tu mesela gî fehm dike. Xêra Xwedê li vir gotiyo na, xêr Xwedê li vir negotiyo na. Tu gî fehm dike, tu Xwedê hîn nas dike, dibîne fikrê gende. Neşîd el-înşaat te cem te cira heye tu pîşe Novî gende novî gende ne neşîd el-înşaat e. Înşaat yani yek eywa înşaat ne înşaat. Înşaat yani yek bînayekê bigire. Neşîd el înşaat. No no tawa got tawa got. Me 20 tawa got. اوكي مشكلتنا نشيد الانشاد لو جامع جرا هاي ولكن بتوني فهمي واكرنا انه هافا كوك تشتي بيسا وبتوني فهمي واكرنا هافا اي اري دوغت تي دبي جرا جامته هاي لانه فكرك تا دن هاي فكرك تا دن هاي دي فرض اشتارو چون دي عربو تشتد ابطارو ببين تعبير مجازي يعني اوكي واري جامع بمرو تعبير مجازي جامع قلتش مجازيه نکا جمع رموز هنه د کتاب صفر نشید الانشاد بریگا تک زانه به نشید الانشاد معناسه خود چیه؟ حتی زانه به مجازیه رموز نه معناسه رموز چیه؟ تک زانه به نشید چو معناس چو یعنی نکا کتاب دخوا که دخوا که نکا دخوا که دخوا که بس دخوا که نکا هرو تک بس دخوا که بس صفر نشید الانشاد باكم لا مشكلة ازش تعرف باكم نکا هرو هرو تا کتابك دست خو کر نوی گنده کتاب نشید الانشاد. بس خودی بکی. نکو بس داخو که بس داخو که نه از دنده که من خدا نه کتابه نه. تم اگه شرح کم که به نه نوانه. ل ل اذا ما شرح نکرو حاول ندو تکی کشتر شرح که تکار گل عربنی هر گل عربنه. بیرون شرح که. ايه هرو نشید صف تبيا قسيس نو انا قسيسم انا قسيسم قسيس چیه؟ تزانه معنی اصلی شورای قسیس چیه؟ توجی نزانه بس تاج عرب بیستی. هرو تا كتابك هرو تا كتابك داس خو كر سار مش كري صفر صفر يعني كتاب كتاب نشيد الانشاد تكي فهمناك معنى عنوانه في كتابة شي لبس تكي چه فاك اوه قوتي هنا هنا. Çû yanê te te neyekî musaqef te çû meselê te te ke hero te kitab عنوان em em bibin novî kitabê novî kitabê Neşîd el Enşad te zanê Neşîd el Enşad manasê xwe çi ye bi Kirmancî? Çi ye? Neşîd el Enşad helbestan helbesta ye. Ava bi zimanê Kirmancî yanî şi'r e. Şi'r e okey şi'r e. Şi'rê tewrî xweş e. Xwedê Neka tu hatî terqiya bi Xwedê kevê lê tu hatî dixwazê fehm kê. Tu dibê tu dibê şair e. Ê tamam bê. Şi'r em ji te re hewl din çî vê kitaba lano 66 kitab in û hev kitaba jî min dimnî kitabê Yehûdiya ye û em îman dikin. 66 sifir in erê ez zanim. Okey. Û vê kitaba jî min dimnî kitabê ê Ehdil Qedîm e, Peymanê Kevin e. Feneşîd el Enşad şi'r e. Fehmê vekin kî tê de dendike, kî bi kê re dendike di wê kitabê de. Silêman dendike. Silêman kî ye? Melek e. Melek Silêman ji jinê xwe re çi yazmîş dike? Şi'r yazmîş dike. Şi'rekî hezkirin jê re yazmîş dike. Mobînê gende û jinê ve ye, hev e. Fe hertax em kê werin sekin û Xwedê vê tişta kiriye fe tu kê were timî Rumûza zanibe. Rumûzê şi'r tekê dîrose kiribe tikê zanibe. Doxê ku doxê ku sere doxê ku sere feçêr êqil dike. Fe doxê ku filan tişta her tiştek ewê gênde ye konim gîl te mînim. Her tiştek manesê gênde heye, remzî gênde heye. Wanokî fe tu nikanê were hiro qanûnê şi'r tu hiro nikanê qanûnê şi'r were pê bigirê li dûyerxê û tu were şi'r wana herfî ye mibe. Tu nikanê. Manasê xwe pir kûr hene. Doxê ku filan tişta fe remzî wê tiştî ye. Tikê tikê were remzî wê tiştî sekê. Manasê gêndi çi ye di çavê Xwedê de. Hev e. Welakin tikê were şe'rî mêrik ji jinê xwe hez dike û jê re şe'rî wezmîş kiriye. Tikê were bes wano be ti fêdê nabîne. Ew kem ku nibên hevo şe'rek mobîne herdê me pê çi ye. Em ê bixwînin mişkila tune ye. Hevo melek bî û Xwedê vê re deng kir û toylê tûbe jî kir Silêmên piştî hezar jin vir. 700 700 re zewcî 300 jî cariye yani bidûn zewac û paşê tûbe kir. Okey. Doxê tê ser ser pêxemberî me nehe birine û dinê xero dikin. Nehe nehe bi zîne biriye. Îja me Niko jam te zîne kiriye. Zîne tişteke, zîne tişteke ez ji te re hewdim. Melek Melek Silêman 700 700 re zewcî 300 jî çi kir? 300 jî bidûnî zewac. Paşê tûbe kir û hat rêka Xwedê û vê şe'ra jî yozmîş kir ji jina xwe re. Feyê pir tiştê de hene di şe'r de em remzî gên disa dikin. Dest manê çi ye? Bes manê ênû em pê nên bixwin na. Te re sekê remzî gên di şe'r de çi ye? Ji te re bê manê vê tiştî ye. Hono hono ye. Ortax ji wê şûn de tu Xwedê pê va girê didê. Honokî pir wanokî ye. Fe ênû heve ê te jem te zîna kiriye. Ênê tu 54 salî ye. Daxo ke tu pênc Kêr tar bizîne. Dax ê jem wer ne zîna ji xwe re helal kirî. Hiro hiro emrî te 54 e. Cem ne zîna. Gulê ne hiro hiro emrî te 54 e 54. Çû wijdanî te qebîl dike tu were qîskê şeş salî bibe û gendiyê re bizewice. Heva vê re dibin nexweşê ye li Almanya ki yek wana bike pê digirin dikin hepsê dermên didin gendiyê. Heva heva pîdofîl e. Heva nexweş e eqlî ye. Honokî ye. Aîşe şeş salî bî û emrî gendiyê bî neha genda îxtîsab kir. Ê. Ê soliyê zewcî. Ê te hedîsê rin bixwîne te ma bitim denîsîne te hedîsê sahih el Buxarî te bixwîne niku reqam net serî min de hedîsê dibe kana çi kan doxo şeş soliyê heta neh soliyê çi dikir kana yufaxiduha tu zanî yufaxiduha çi ye? Yani destê xwe dikir qolça. Abi işte. Ake çu Yahudiye le. Jinê xwe ya. Jinê xwe ya. Are qîzke şesalî jine gendê destê xwe qolça ke Yahudiye. Paş emrî nesaliye. Paş emrî xwe bî nesalî vero cin Saudi. Pitê me pitê me emrî xwe mezin bî. Mezin bî. Ne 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 hepên solî bî ne şeş solî bî. Ê dawdi solî. Berî vê pêncî şêst solî. Okey okey dawdi solî. Berî vê pêncî şêst solî ne berî 1400 sol. Ê ta ê geteke. Wê çoxê me ayrê wê çoxê me ayrê wê noko noma şitil noko bitap brokî me. Geteke dike vê bi hev muqarene ke Mesîh kuk nezewcî sıfır. 33 sal ayşî kuk nezewcî û vê guneh vê guneh yanî war gul xwe ne Mesîh vê guneh yanî manasê xwe avo rehî te de. Zewcî bo mesan guneh bî. Gezewicî bo guneh bî mesela. Em muqarene dikin. Vê guneh bî Mesîh. Vê guneh kuk nezewicî. Nezewicî 33 sol. Welakin vûy niha diha daw du jin birin. Qîskê şeş solî do bikir û pê re wilkiş. Xedîca jê meztir bî. Ê adî ye. فازت الطبعه كبم هرو Rûze jî طبعه mestre. ايش هرو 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 ام که طبعه و كبن پشتی هاونو بکیف بیم خدی او عایشه بخو بکیف بین و خو ام کینه شو مثلا هم ببین وال یعنی بکیفی بزواجی خو ام کینه ما ببین مثلا والله لو تو چو زونی قچکه تلور بی شاسولي چی لقا اتا شاسولي بین بری ویم حضور شاسولي چی چی شيء نه شاسولي ناسولیه چی که شاسولیه بس بر بر بین ناسولی شاسولیه نه بر شاسولی که بلا نه لو بر حديث دارو كي جيرو دار خب شاسولي بر بر كان يفاخدها عمري ناسولي جي جنديرو خوكر قيس كان ناسولي تبي يعني حتى عمري ايه هو ناسولیه عمري رو بیر خاوده بحث بنقلين الشاش بي بينجو بينج اوكي بي بينجو حافت بي بينجو حيش يعني عمري عندن نزيكل شيستي كر وعايشة جبينا سولي نفيرو خاوكر لتكولك كولك الشتا فيقي سكيب بتشوكرو شيا ها نو شهوة عندها ناخوش عقليا فهرو ايه مجمرة حاشا از طبعين شهوه سونكي گنده هونوبم راسته فحاشا اجمرة طبعين سونكي هونوبم از هم ديو مسيح كفا مسيح جعزمين هوت سر عرضه بوك وبوك شو عزمين نا بعلاقة جنسية بدنه كات ونا گناه كر وخدت گهندري گنده دو بيلهانو ولو مد گناه وار نبي ونا زوجي وبخونه كوني لانو خدت هندري گنده دو بي خدای گنده هشت بقربان بجبر تاو وجبر عالم گشکی فجبر گناه ماو و جن وروي سي گنده راکر عزمين هم جمرن راکرن گو ای بمه ایمان بر که گناه ما و نگو اما زنبی ما چیه زنبی ما چیه ادم گناه کر و اموی زنبی روکن تش ابو عدل ابو عدل الهي بس مرة ولا طيب تج نسلي كيوتي وإذا مش ناسي نوكم بوفكي من گناه کر وارم محاسبه بم هبو عدل تج نسلي اما اكو انسان كيوتي كي بوغم بوفكي من بجوز مثلا انسان كي ناغم مثلا تج نسلي كيوتي هب عج نسلي آدم وتما بس يعني آها. نه عدل ابو إيه معنى نوكم مثلا صفة كوليتا چیه؟ گناه کر دواري وي گناهی روكي إيش أجنهي أبو جندر نتعدل. رونوكم أجنهي كاسكي رونوكم أجنهي كاسي رونوكم ولكن أزو إيه. أزو تافو چوت اوكي اوكي ازو تافو امروزی ناروزی قشکه مکه گناه کار و امروزی ناروزی قشکه قشکه مکه جی گناه کار ايه فهونو بي چو بي هونو بي وبي اكيد وبي كاس انسان وبي انسان كي 100% تنافي گناه وبي جداس بيك دشوش بين چه بيه و بيروتي حتى دورا رو گشتی ما فخدایش بحوار گوت گو اره تا گل و موری کرد تجربه دوره خور لگو یک که وره جنسلی تا یعنی معنی سه خو گرک جنک نزوجه گو جنسلی تا که وره و پل سری و مورینه و مسیح چی هات و پل سری و مورینه سر صلیب حقی گناه مدان نه فهینج دست که داد تورات بخوینه سبحان و الله موسی یزمش کری تورات موسی بدستی الله. خو یزمش کریه کتاب صف تحت بخوینه إصحاح سسية بخوینه جه تکوین سسه دو شش بخوینه قصة آدم و حوا تساک خدا ورا گوتی چه و مسئله انو تورات جه هوی اورجیناله نه قرآن قرآن چی تش مش نخواجه برنه ولكن نصي اورجینال کامل تدخوزه دواره تورات وکه پنج کتابنه ناسی اورجینال جام تقاقي تنايا چون نص ناسی اورجینال جي هندو بيا جام نه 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 انو هچر مخطوطات دکم هچر نصتکم اذا تتخوازه زانه موسی مخطوطات گوتی جام تاجي چه هندو بينا ما عاد زونه بيانه مخطوطات اد تف سفتح شاگرد یا ذکرنه تلمیز یازمیش کرنه هاونا تنن ولكن چه بی پاشه هر جاره وانه یازمیش دکر و ايه دده تنانا هنک دن ايه ولكن دن عقلوندن يعني هرو مخطوطة گیش پیشه من ادن عقل نم جام خصا وراقه پاشش و وراقه دکم کتابه دن ورطا خم بهن حتی گیش دولت دن پاش هم مخطوطات نو کافن بینچین نسخت کافن کافن بینچین ولكن تمي ما كاك جوان نعقلوند ما جام نعقلون جسار اقدم وراق برديه سر جام وراق اقدم دن برديه ميو جامت اقدم برديه بسنه 125 ميلادي يعني هو تيوز مشكرن باري جنده چه قاسی؟ شو بيا شو نابيا شو دقیقه مخطوطانا دقیقه جي چه تا گوش خاصی؟ اقدم بر 125 ميلادي 105 داغا شاگردت مسیح وبرد داغش ودبر ديادن هانت بالقرن الثالث الميلادي والقرن الرابع الميلادي عبنا مخطوطات يعني باري داغه جنده شبه بر مخطوطات هانا جي مفقودا جي مفقودا ايه اصلي جي مفقودا اشتارا هاول ددم انه ايه اصلي نقا هاونو جامع هاوي دوغرنا اوكي هانو اوكي هاونو يدوغرنا بس دقیقه ايه بعد دقیقه جنده اوكي يوز مش كرنا جي جام خود اضافه كرن اتادي وجام خود حذف تلجنبي كرن. Tilcem bî tedî şoş kirin û hezif kirin û der kirin. Her behs ke, her behs. Ha wa dibin, wa dibin. Ez jî filan jî kone tiştekî neşirkê. Te xwe diye, te xwendî. بعد 300 سال 400 سال هات یازمیش kirin. Nay nay na piştî 300 na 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 wanokî niko ja me încîlê me te Her behs ke, her behs ke. E bes da xwe ke la em kê sakine la şogirtê di Mesîh kî çoq mirin û kî çoq yozmîş kirin dikê vê malûmat no gî zanibê na hema yekî ereb li pişê te gotiye no yala piştî çar pênc qernot no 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 na no wanokî ye. Konî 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 te çû kujan methefê te çû ku derê yala konî te bi kujan alimî re deng kirî te bi kujan mufesirî re deng kirî Ku te çi kirî? Te bi kijan tuxtirî re deng kirî? Te dibê ja muayê. Te bi xwe tiştek se nekirî. Gulê ne, ja me Încîlê Mette heye. Mette şogirtê Mesîh e. Încîlê Mette Încîlê Mette, Mette yozmiş kirî. Ew şogirtê Mesîh bî. Tilmîzê Mesîh bî. Ji roja sifteh re piştî piştî emrê Mesîh bî su ortax Mesîh dest pê kir. Feşwê doxe de Mette bi Mesîh re dimeşî. Yanî wekî çû ja Muhammed sehabê hebîn. Okey. Ê Mesîh jî telemîzê gênde hebîn. Metta, Mirqos, Lûqa, Yûhenna ev nûkî vê re dimeşîn. Her yekî ciz'ek ji heyetê gênde yozmîş kir. Her yek kemîrok bî li ser heyetê gênde qismek jê yozmîş kir. Fehir û Metta piştî Mesîh mer hîn hebî Metta. Metta emrî xwe biçûk bî, 20 salî wirna bî, Mesîh emrî xwe 33 bî. Fatimî xizmet dikir bi Mesîh re wanokî. Piştî Mesîh çû ezmên bi heft salo Metta dest pê kir xalos xizmetê wî jî xalos ortoq wî giyozmîş kir û do êdin do kinîsê. Kinîsê sifteh jî piştî Mesîh robî ezmên bi pêncî rûyî vebî li Antokya. Ê fewê mextûtatno gî diçûn kinîsê wana jî nesix dikirin. Mextûta ava dîdinin pîşê xwe û yozmîş dikin. Manê ki li hevdu belo kin. Î îmon kir Mesîh jê re yozmîş dikin. Wê Încîlî ser pelikê giştikî û didin gênde. Wanokî balo dibî heta ortaq matbaa çêbê û gişt me. Hev. Bes. Hev hevo îmanê me yê hev Vê Încîlê no ko dest da. Hev nefs hawe. Nefs hawe. Vê Încîlê no ko wê te dibê bi Kirmancî. Havno gî taracê min yanê me yanê te dibê havo bi Kirmancî otî û te bi Kirmancî dixwînê. Bi xwe ehdî kevin ehdî kevin bi çi lûxetê bî ebrî lano Yahûdiya ser dimeşî. Paşê terceme Yûnanî kirin û ji Yûnanî jî terceme ji me re bî û ehdî ecer bi çi zimanî hatiye ezmîşkirin bi Yûnanî lano Aramî. Okey lûxetê Mesîhiya lûxetê Mesîhiya em bibên fa ji lûxetê Mesîhiya Çû tercema olmonî bî, tercemeyê latînî kirin û ji latînî birin kirin olmonî. Wanokî welakin tim wexit wextê dirêj di ûrtê do bî. Yanî solê pênsidî ne încîl ji latînî tercemeyê olmonî bî. Martîn Luther wî ho terceme kir. Lê berî wê timî bi lûxetê latînî dimeşîn. Û încîl hava jî hev jî ho terceme kirin welakin încîlê ê kirmancî ecer ho terceme kir. Lano kes mesîhî kirmanc tune bî, kêm bîn. Ê hebî bi zimanî mesîhiya dixwend, bi suryanî dixwend, bi aşûrî dixwend heta wextek hat pir bî ededî kirmancî di mesîhî horta Xwedê yek îxtiyar kir, mecmûek îxtiyar kir ku dê wîn jî ha bereketê bi we dim wîn jî terceme kin. Yanî hofa vê wekî ne ku te ey tiştekî ser ChatGPT ti pê de gende bi erebî bê tercemeyê kirmancî ke olmanî yûnanî çi bîye ama te re terceme dike fe yanî الهدف انه دنیا پر طوري. جمتا يعني اشكالية انا كنت تبي قرآن بلغتي عربية ودار تراجمي قرآني جي انا معناتها زونه بس دوغيت المادة انه ماشي الا بعربي تبخينا. تشتي سفتح تكذا يعني بلغتي اصلي. اوكي اوكي تسار لغتي اصلي. اوكي اوكي تسار ترجمة ده عندك تبي انه بعربية اوكي خير بعربي دو كاتب بالاصل. Te çi vekê bixwîne te sûret Tewbe 97 vekê bixwîne. العرب اشد كفرا ونفاقا أيوة wê lû me sûret Yûsuf di dijê re got. Gu paşê erebî doketî ê Arab tizonê çi ye ne Ereb in. اوكي اوكي داقوكي قلنا ولور قلت الاعراب اشد كفرا ونفاقا پاش سورة يوسف دد ته سردو بخونه توفلدانه ته سورة يوسف دد بخونه الور دبه چه دبه ما قرآن بعربي داغسي معناه بوقل بن لانه نابوقلنا دبه لعلكم تعقلون. خيره لانه كفرجين ومنافقنا. لا لعلكم تعقلون. پاش جي معناه شوره لعلكم تزوني چی يعني بلكي لعلكم تعقلون. بلكي من بوقل بن يعني قل قوته في خداينا. يعني قل قوته طبعا. تشتي سفتح قل يعني قريش معروفه انه شعبكي گناه پر دکرن. وده يعني مشكله الكدره تزانه قريش كيه لغتي وندو تزانه قريش كيه شو ازانه كيه قريش؟ كيه تنزانه تو چو زانه گناهکار بین. Çû tu çû zonê ke gunahkar bî. Tu çû zanê te dibe gunah dikirin der ehelî Qureyş gunah dikirin. Tayb tu şikur zanê ewno gunahkar bîn. Tu zanê ew miletê kê bî? Miletê qebayel Arabiyê bîn û eqîdê gendî û şirkî bî wesenî bî esnam îbade dikirin. Mitl û mitl ey Hew miletê Qureyş mitl ey qebayel kanu yabudul ewsan. Hew miletê Qureyş li ku derê bî? Derê coğrafiyan seke li Siûdiyê bî. Û Siûdiye bi xwe Siûdiye bi xwe çêl bilmiyê Yahûdî bîn. Ve tu were bixwîne ew ê navê çi ew sîretê Muhammed tu bixwîne ser xezawetê gênde dikane ser YouTube ew ê seke helqê 80 û kêlakê bike bike helqa 8 El Ex Reşîd êş te re gî hawil dê sîre sîretê Muhammed çû xezawet kirin û der wan û kî. Noka em ê tarîxê noka em ê tarîxê ew ê tarîxê Qureyşî û şte bibin. Nejme bibe, nejme bibe. Wî Manchester de wî Manchester de İslamiyet do xondiye, di şeriatê İslam do Manchester xondiye. Te özmişke El Akh Reşid helqa 8. Te özmişke û gulêne. Eşta sîre veke û eşta sîre dixwîne. Eşta hawil de be gule la evno Yahudi bîn û Muhammed çû cam gendiyo. Yahudi bîn. Are Yahudi bîn. Acara vê tişta. Ya acar te pê da elme. Ne nu acar te sîre veke kevine. Ve Muhammed diçû cem gendiya digot çi vêra digot ez pêxemberim cem Xwedê dihatime û gerek hûn gul mikin. Wana jî got çi vêra got ka were mucîzakê li me mîne mana em te înan kin. Yanî leno hewno kitabê xwe se dikin Mesîh dû re hat û xelas yanî ti kesî di Mesîh jî got dû min re pêxemberê di virekê kê werin gul keskî mekin me heqê faturê alemê gî dayê bes îman kin wîne xilas bin. Ê fewî wan jî vêra got ku ka mucîz Fatura dayî. Fotur erê tê were Tewratê bixwîne tê kitabê pêxemberê piştî Mûsa heta cem Mesîh jî tê bixwîne timî Xwedê bi pêxember re digotin wê pêxemberan re digotin digotin û milet re bê nû muxelis kê were we xilas kê ew jî Mesîh e. Hevno gî nubûet in û paşê jî vê nubûetno gî hatin ci dehdî hejar de 303 nubûet hat ci em nikarin enkar kin. A fikra novî mek a fikra novî meket kitabê te dotî zikirkirin bes tercemê erebî do Herifandine. Ko Almanî İngilîzî me de em sakin. تراجمة انجليزي جيدو نوف كايا اسم علامة نوفي خو وادي بكا فالي اوف بكا. ترجمة عربي دو كنا شو وادي البكاء. هافو بكا ترجمة انجليزي دو بكا اول حرف كوني. كبيرة نو ما شيت الترجمة كي. بکە کۆنی حرفێ بێ کۆنی و حرفێ ئێم کۆنی. فەرق چۆیە؟ چ رأيي تا بطار من قرآني دو نوفي مكة بكا يا. أنا زم بكون تشوش دخوني لو في جنبي لأنه مستحيل علماء لا شو علماء إسلام مستحيل أزهر نوكو نوكو جوزك نجام هاو ونبيش تاكرو قلنا. جوزك نجام مستحيل مؤسسة أزهر للسعودية نار نوفي مكة نجاوري جور عسوانوكية جراك بجاورة جراك بجاورة نابي بساكنة المهم امسار مثلا قریش تکمیله کن قریش ورا گوتن اهل قریش یهودی بین ورا گوتن که معجزه بکم تا اینون کن قريش نا يهودي بين بس يهودي نوف ده هابي هر ما بحث بقريش کن يهودي هر بحث کن هر بحث کن قريشي نا يهودي بين لهر بحث که به چه قصه بالمية یهودی ده اوه دو بین ده سعودیه دو بین اکی قنب که 40% بتاده و 6% ما جی بقريش ادیانه يهودي دم بین ولكن ما او محمد شو بيجام يهوديو هر بحث هر خيوت سيرة بخون سيرة ما ما كاف ايه مسيحية اره اره ويهوديو قصاتي زونا هر سيرة بخوينم. ويهودي وجو ايوه يهودي وجو آه. كوم معجزات كما هذا معناه نكوني. تثبت كي تتنبي اره افت شي زونا پشتی ده سالو ده بس سالو ما وخت بس ما دانه قريش يهودي بين بس دخوا که پشتی ده سالو جی اوکی نکنی یهودی رو اثبات کرا باشه چه کر ها تج... یهودی بخواد تجار بین او دکرن کارتینان و بار دیدنان سر و قافله و دکرد چی و محمد جی شش هفت مر حکوم کر و چی پیشا گندیا و گندیا سلاح دچو گندیا يعني قطاع طرق بي فهذا شيء تم تشتي نعم. گندیا جد زي وملاد آه. اشخاص جد برون جيش مازن آه. كر و داس بيكر هار طاق مالويك بين ما شاء الله هارتق تشتك نهذا كان هارتق مالويك بين دست پیکر دست پیکر د د سعودیه را د سوریه را و د ترکیه را و د منطقه د عرب و گیا را در کرد نه عرب های یهودی را عرب گی چند عشیره بین و صحرای دا عايشين شبه جزيرة عربية برضه بين بس هذا ولكن جيش شكر دي كان عشرة بين واعتداءات عالم كيف شبين حكم ترى إيه بحربه بحربه مسيحيا شور را ندکر بس ولكن باش ونجي شور را کر نو ابدا مسيحيا فوق شو باش را کر جبر روم خواه فوق دفاع جنب شور کن تنبي روم نه مسيحينه روم نه مسيحينه ببولجي وحرب ذكرهم روم نه مسيحينه روم ديانتي قد بوزينه روم رومانی یهودی بین دینی گندیا یهودی بی و بلکه ادیان ندن شد ناف شو دارن يا سر گند صليب رو نذكرن. Henoka Roman işte Roman ne ew ne, ne Mesîhî ne. Belkî Romanî pirrik hatin rêka Mesîh, erê. Welakin Salîb kê rakir, kê şûr rakir, piştî Ha bes seh ki kirin İmparatorî Romanî çi diyanetê xwe çi bî Yahudî bîn? Yahudî Vê lê kê çi mala be? vê malumatê cam te giya ecar nibin. Êlan û Romana û Firisîna evna bi hev Maşallah re nizam. bîn, bi hev re bîn. Were Încîle bixwîn herdik û bi hev re bîn. No Firisîn no û na bi hev Roman re bi bîn. hev re Her bîn. mobênî gendiyo herûb tahînê di mobênî Ê gendiyo bi hev erê re. wana lê hekim Na bi hev kiribî re bîn. bes ca min No naka no. tiştê Malumatê muhim bes gilê hîn gilê malumatê ne. te tarîx hîn ne doğru ne te nizanî. Na na ja min naka tiştê muhim ino çûv dînî ereba hat belawkirin tu dibê mahkum bîn û nizam çi bîn. Erê hatin erdê Yahudiya û Mesîhiya birin bi zûrê şûr Ne dînî hatin erebo ye dînî olemê gî ye ne dînî bes erebo. Quran bi erebî doka ji ereba re lano eşhedû kufran we nîfaqan e bes û belkî هذا pê ما baqil بيعني bibin. انه ديني Çi عربي me biyanî قرآن tikê بعربي ayeta virak derxe niko طيب ka tu kane طيب bi kurmancî li mêkê tu nikane te govkî dinî got nikom bi kurmancî li mêkim. Ê fe tu vê xwedayî re erebî tenê den dikê mêkirinê te vê طيب re. لغتي Fe قرآن ê erê lûxetê Quranê û lûxetê Xwedê û cenetê û giya ev xelas fe îşî xelas yanî tu bi kurmancî nikane îşî te li wir çi ye? Te eşhedû kufran û nîfaqan e te ereb e no Tu ne boqil e, no tu boqil e. Tu kurmancê dînî te zeredeşt bî, êzîdî bî, mesîhî bî. Bes. مفارقتها شوشة مفارقتها شوشة No no gutiş مفارقتها كوك tamam e, شوشة doğru العرب ye. واشهدوا كفرا وفاقا هذا ما بيعني انه هذا ما بيعني انه هنك دند ديني اسلام كافن انه بس ديني عرب يعني E, tu Türk, يعني تبي huru, اياتي بيست huru شو Türk, دكي gelen huru Türk, Faris, ecnebi, kî ke were Müslüman be gerek be elmê Erebî. Tu ne elmê Erebî, ne tu kone Quranê bixwîne, ne tu kone li mêkê, نو tu نو نو ne بيت kone شو شو tiştekî. نو Çi نو ne şoş. Î ka tê war ji min re rikak tenê bi kurmancî li mêke, dê شو hele. Dê, ka ji min re bi kurmancî li mêke إيه، نظروا serkim. يتبع عربي No تدبي no. دوغي تدبي بعلم اللي تكشول عربي ميكه. عربي تكي لغات جيزون بي نو تكشول نو ميكه، تشول ميكه، تكشول بعربي الميكه. بيكفيك بس شو؟ بيكفيك بس تقرأ سورة الفاتحة لو تكسورة بس لا تكشول والله ميكه. أكبر ايه وتكبير شو وسريع سورة قد كان. الفاتحة ما رميدك ما روتش ميدك بس وانا فاتحه خط دخينه ما رو سورة وتلميكر. الفاتحة ميدك تبروني جيل ميدك لو ت ها لو ت چند داغت ركعه أركان الصلاة الميدك زونين تنزوني ها خو تشکی نزانم تا تا نزانه نکات تا داغت الميدك روی پنج نخلا تا بس فاتحه خو پنج نخلا دخوینه تا احادیث و آیات و تشدیدن آه. تبکار نینه آيات تا هاو مثلا شوش قطاخون فهم کری. زرور قطاخون ناخون تاش زرور مثلا تنا تمام و بجام تا میکرم بس فاتحه حتی و فاتحه جی تنکنه بکرمونجی بخونه گی بعربی تو مش برا بعربی بخونه بس تنه بعرب بکرمونجی لأنه أبو أبو وباشه جی لغاتي أصلي أنه ماشي اللغات تقروني اصلي خير خدای لانو تاني عربي فهم لغاتي دكي عربي أقدم اللغات السامية مثله مثل نا نا العبرانية مثله لغات مثل الآرامية لغات اصلي شنو لانو هذا؟ ج هر عرب بحث كان رودوكاتيه لانو ج عرب رودوكاتيه اونا اشد كفرا ونفاقا بس تجي كرمانج تبزوري شير لغوري سورة آه. التوبة بيست حفت وبيست حيش تكرن نو المسلمان نو معناتها نو عبد أبزوري به أبزوري شو ما معناتها كاتمي عبد أبي به مون كاتمي إيه تمام كوش مرة ويدو آيات نبخينا مساكن شيء وياتيتشه إيه توبة بيستو حافت وبيستو حيش هم بخينا خوا بخينا مساكن على خلق شو كرن المسلمان ويدو آياتنا حاول ده ده واكا جمرو بوخينا جام آه، جاو بدن تنا يجوز آه بدبرين هر كتابة خوينه كتابة تجتنه أنا المولم كتابي المولم خودت ادبینه ها خودت ادبینه شو خدي طبعا خدي مدبيني نظام چون خدای مرا دبینه هاوجی تنه چه بکن بکن کتاب جی تنه اون زاره نه، میکه جی بس دبه تتكاين. میکرن دبه میکرن تنه فاتحه ارو میکی شیخ رو به بس فاتحه تدی آه، أركان الصلاة زونين تنزون آتش کی نظام خو کوک جه ششتیش تشي مسئله تشي و نزن پیدا ما مخوش ارکان و ششتی تاجي لانو ششتي تخير پیدا لانو می‌کنه. ارکان تخير مچی ارکان مچی ارکان ساکرن مخونا کری عالم اشتار تشتی ازونم اشتار هاول دم تا تكزانب كرمانجيل ميكه دبي نو ماشي خير بقى لا تكيب عربي بخونه لانه اللغه الاصليه ونظام شي افنا اللغه الاصليه اللغه الاصليه يونانيه ودوغي جيب يوناني ده عندك لغه عربيه فقط چند عشيره عرب وابين للجزيره وصحراء وون بدو بين وون بعربي ده عندك بس ولكن اللغه اليونانيه واللغه المسيحيه ابناء بلند بين بس تاجي سوق الجمعة ونينا ناس سوق جمعه جامتا تشيا معلوماتي جامتا تاجي تا سوق الجمعة ونينا جامعة سوق الجمعة تشي روي جمعة وين دان لميدكن كلنا لا دارن جمعة لميدكن وباش جدورة دان سوق جمعة ورجي إيه، ولا الفخر وجي ولا الفخر عمل ميدك ايه ايه وين دان لميدكن باش دان سوكي ايني اوكي سوكي ايني جي تشيا. Sûkê diziyê. Hev. Fa te dibe malumatê te ji sûkê îne yanî sûkê diziyê. Hev. Heyşta ev korê we. Li vir li me dike li wir diziyê dike. Hîn te mêkirin xelas nekirî şimik dizîn. Şimik dizîn bû dizîn tişt nama. Telefînê xwe tu ûre dîne kêla xwe hêşta bidizin. Lê ber ev em diçûne û em zonin. Ala kul hal saeta te xweş Xwedê te pîroz bike. Bêliye te diçî bêliye. Maşî dokev bas e. Okey. Fa min got ji doh ta û milet ê fêde dî dît em dan dikin ji bo wîn fêde bibînin wîn tiştekî xwe bibin îja min namuhim e wî bi min re derketî gêst ê kê fehm ke fehm nake ji min re namuhim e ez gîş kitobê didim we gîş ehadîso didim we încîlê min çi gotin kir ser mesîh ew jî ji kitobê mesîh e gî honokî ye ji me fa yekî xwenda bi we re dan dike ne yekî wekî vî Ez dibim Xwedê te dibîne dibê nizom. Nizom Xwedê me nabîne wa te bê ne. Yani doxa min got Xwedê te dibîne de anu zonê. Zonê il mal û der û kitab tune. Wê tiştî zonê bes daxa ke voyî ew bikim ketim kim. Yani tu vê tişna dişîne tikê layvê kone bi tu nikonî layvê bigirî. Xalis. Tabii dixwaze kitabê Încîl bixwîne reqem di du yazeke. Okey. Kitab belaş e wîn li kurî niştine. Wî nekaribin kitabê bixwînin. Fe hev, hev kitabê dûxurê ye. Hezkirin, aşîtî, aramî, ar, ar, aramî di vir de giştek. Tenê cem Mesîh e, ne cem kesekî din. Î dixwaze bixwîne Încîlê, gotinê Xwedê ê dûxure, ê te biheridîne ser hezkirinê. Tê reqem di du yazikê û ji min re ser xas jî reqem di du bişîn û jûr mutabea lêxin. Cemaetê Facebook, YouTube jî wîn karin ser ew ê. Navê çi ye? Ser Messenger û Instagram reqem di du ji min re bişînin û em ê kitabê bi we gînin. Te kitabê Încîl bixwîne, te reke Xwedê nas ke. Te nexwîne her dike tim wana hindayî bê. Tu qe nizanî Xwedê ji te çi dixwaze, tu qe nizanî xêr Xwedê di heyatê te de ne tê xiyan. Heftiştina giştik. Fe gerek tu xwe bilivîne, tu were bixwîne, tu bang Xwedê ke. Bê rêkê dûxirî pişê min bike, bê ova eva şaş e, bê ê dûxirî pişê min bike. Mesîh bê rast e, bê li min mîne. Hanokî ji Xwedê bixwaze. Gerek tu wextê xwe pê diyê. Wano. Okey. طيب me yak derxist kes bes tê bê tune ye. Me yekî din derxist. Xêratî. Alo. Alo merhaba. Xêratî îjûrin dewra talîmiyê bes mikrofona xwe tişkê bigir. Kêf kirin? Okey wî girt. طيب. زي ما واضح Hesê te wa dihebîrin. Pirsê te çi ye? Pirsê min çend sual cem min hene wekî din jî egê tiştên milet re tewdîh bikim ser wê vîdeoyê te neşrînê ge mumkin İş elvidarê ne totî awa tişta tewdîh ke totî bes pirsê xwe pirs ke û bes heve. Buyurun. Pirsê طيب te heye buyurun. cem sualek heye ser kitobê Encîlê dibê ehd el-ewwel heye ehd el-cedîd heye çû mesele bê? Ehdî kevin heye û ehdî ecer heye. Ehdî kevin berî Mesîh were şerîetê Yehûdiyo bî. Û ehdî ecer jî eqîdê li Mesîhî ye. Pirsê te li ser kê? طيب rastbîn di kujo neheye ê kevin lê ecer. Çû rastbîn. Heva gî Xwedê tê de den dike. Şirîtkî dirêj e ji destpêkê de jam Adem û Hewa do heta Mesîh hat. طيب ehdî kevin te got Mesîh tê tune bî çû wê Qur'ana doket wê Encîla doket. Ehdî kevin pêxembero ji milet re digot ino Mesîh kê were we xilas ke wîn gunehkar in. Wîn çû bikir wîn gunehkar in. Yani wê kitobê ehdî kevin milet yo zikirî ne? Na milet heva gotinê Xwedê ye Tewrat o Xwedê ye Zebûr o Xwedê ye Kitab-ı Suhuf o Xwedê ye. Tu kê van kuda çake? طيب xêr mezhebê Mesîhî Kasolîk û Ortodoks îxtîlaf dibin pir ser kitobê Mesîhî bîn û şeklî Mesîh kir di sûrete de her yek cem wan îxtîlaf e. İşî me Pir pê tune îxtîlaf kî ke mabênê çû mezhebê sûretî heye. kî ke sûretî Mesîh çû bisaw resm Ez ke pirs çû dikim bike lena ez mişkila pirs tune dilim kî ke çû bike milo bike. Ê me ev tişta ji min re ne muhim ê min cewher ji min re muhim e. Eqîdê li Mesîhî Nako ye hewa em dînê hev ji te min re muhim e. gilên Tamam. Ser dîn gîtiş muhim e. Înken sûret e, înken bes tiştek muqeddes bê ki sûret e, gi şûrek Xwedê ye, gi meselok eye mesele çûçik mezin dîn pir ferq dike. Te got ehdî kevin milet yo zikiriye. Şû bî dimanlî ino şoşmî tê tune ye, tehrîf tê Ne tune ye. milet yo mişkiriye. Her şûrek di vê kitabê de muha min Reb Xwedê wehî dida telemîzêt xwe û yozmîj dikirin. Giştik Tewrat hûr û Tewrat tune bû teqa nizanî Adem û Hewa hevî. Teqa nizanî. Û ne kesî Mumtaz. zanî. Hedîs li înşad hemû re bixwîne dibe çi wê Çi? hedîso? Hedîs li çî? Hedîs li înşad. Înşad Hedîs li çi ye? înşad kitabê Mesîhî de. Înşad çi ye? Hedîs li înşad Hedîs qaja li me tune. Em Mesîhî ne xwe. ممتاز حديث الإنشاء جمت كتاب مسيحي دو تنه İnşa aqanzom hedîs el înşa cama tune hedîs el înşa çi ye? حديث الإنشاد كتاب مسيحي دو هي طبعا Nizom ma nizom سر hedîs el كلمات înşa. محرفة زائد 18 تدو تجيه Üf. كي حديث الإنشاد ناخوندي أنا كان زوم. حديث الإنشاد ملو فاكي كي بخوينه. بخوني نظامي آه. دو كتاب قرآن دو حديث دخوز استر بخوني كتاب قرآن دايا ایران ده وکم ساکت. دو كتاب مسيحي دو دخوز استر نكو فاكن بخوني ام نزانم چیه حدیث چیه حدیث الانشاد انشاد چیه شورا انشاد کج مرا شرح کم بعل منم زانبن کج مرا سفر هاو حديث الإنشاد هو أحد أسفار العهد القديم كتاب كيفن دو شورا هي انشاد چیه إنجيل كيفن انشاد چیه کج مرا اول دل انشاد چیه تو تی سر کتاب که مرا دن که کو شورك عنوانه و بمعنى شورك چیه چیه معنی سه انشاد چیه حديث الإنش بلا حدیث دانكم يا أخي شو يعني حديث حديث الإنشاد حديث سفر حديث يعني الإنشاد دع كا تكمله کش مرا أنت شرح ممكن که شورا انشاد چیه اشتر دغور ناکم کج مرا اول ده. أزناك شو حديث الإنشاد لكن حديث نه الإنشاد نه تا بخطر تیج مرا بخون کتابه که نه نه نش مرا اورته کتاب وکو بخوینش مرا وک کتابه حول ده تا کتاب خوندیه کاش مرا بس دست پیکه کتاب حول ده چیه تو بلا نوی گنده شاش حول ده فتا چو وک کتاب وکری خوندی لیلی کن تا جمع عربات نوسی سر بگو اه کرمانجه مسا حديث کم الإنشاد كتاب برا العهد عبدنش القديم گندارو دهات كانك كانك كتاب خواكي ساكي ای بخويني چیه چیه دخوزي سر چه أستر دنده که بخويني ای سر چه دنده که وک کتابو چیه تو سر نزانه رسالة سر رسالة أثروة بم يا أخي رساله چیه سر که اول رسالة ده من رسالة من القديس إلى حبيبته بمعنى إيحاء جنسي تماما يعني حجه قدیس قدیس کجام قدیسه أستر بخوينم حديث الإنشاد لا لا الإنشاد لا لكن مرة ناخذ عولدة حديث تاقو قديس كو كجون قديسة يا لام زونبن حبيبة يا جندك أخي كيه بركل كوش مرة عولدة حبيبة جندك كيه كجون قديسة يا كو معلومات ما طيب دام بس زونبن أخوك از بس أخوك ناخوازم بس تج مرة ج اورته مسئله دا بخوینه وی گوتی چو که گوتی چه کش مرة عولده لا اکل ملت می تاتش تک نخوندی عرب گوتی چه هم ج اورته مسئله دشور خوده به او تگول لا کتابه تا شوره ده زاید دو حیشت دانه او کتابه تا الورو گوتی هفته بکوشه نظام چه هفت چیه تارک نخوندی تنزانه این نوی کتاب دوغره حاولده دو تنزانه کی تدا دنده که تدبه قدیسی کی وقتی قدیسی چه؟ حديث الإنشاد ينسب دیسا گو تقليديا إلى الملك حدیث سليمان بناء على الآفة الأولى في سفر نشيد الإنشاد الذي كان للملك سليمان. اها اها وهنا هنا هنا ساعته و ChatGPT خواست مضمون حديث الإنشاد يناقش مشاعر الحب والارتباط والزواج اها دون استخدامات مصطلحات شرعية. اها سر حديث الإنشاد. اها و هنا پاش این ده بچه کجان اصحاح جی پیدا خیرات تا به اصحاح جی پیدا تیش که قابل وینن تا کجان اصحاح نعجبندی به وی اصحاح مرا شرح که پیدا اصحاح أثار هفته حديث الإنشاد بخيرم لمن سؤالك ده. اصحاح هفته پید گنان هم که ChatGPT بعلمن اصحاح هفته پید ایزه اصحاح هفته مشکلته پید وش مرا بدنگی بلند أزوتما بخوین برسيك خو برسكم. نه نه آوا جمت ایشتر جواب آوا هيا آوا جواب الجمته بخوا بخوینه تفسیره آوا بخوا پیدی آوا تفسير اشتر تشکی جامتنا اول نه جامع نه هیا حديث الإنشاد هيا. ده نه حدیثه نه حدیثه نکات تا دخوند تشتک تا نکات دخوند که دنده که و کی دبه چه تدو کد تکمیله که آیت جی پید گنده بس ولو جامتنا شرح هذا که تزوني مرو شرحك. چو آوا اشتا جمته برسكم. تنه هوا تشکو دره پاشه اینو أبو من معلومة دي كتابيتا دي بعد ما خوند أشتا برسكم. تا دغري کتابه مخوند شوشة تا کتابه تفسيري من منش. نخوندی که تا خونده با تا نوی کتاب دوغره حول ده و تا نگو تا با سؤال قدیس تا علمي و نگو تا مد تا نخوندی علمي مد ببه كتابي مسيح. ببه مجام عرب و گوتنو اینه او بک حول ده به مجام عرب اینه به ما مبيك تشتک بتنا جام تا جام نخوند عربو جام فارسي نه مبيستي نه أزوت مجام تشکر تمر بیستی توضيح ده. تشکر بیستی مرا ویجی اول ده مد إنجيل ده بيستي يا أخي تا ده سؤال انجیل جام ده فرهنة انجیل جام قا تا هوا جوابي ند بهاية. انجیل ده هوا قند انجیل ده تاج انجیل بیستیه خلاص نا عهد القديم ده حديث الإنشاد نا عهد القديم ده. بیجه به از جمع عرب کت روی دنم گوتن چه انا سخ دکم و اتم پیش هاری کرمانجا دکم و جمله و ببه يا كاك جوان جام تجاوبي في سؤالي هاي وبتنا و كسؤال جام جمله مگوتی و به معنی ملت زانه به معنی اعلان کش ملت رو به مکتابه شوري گنده مجي نخوندی شوري بس شوري مجي بعد قراءتي للعهد القديم وعهد ناي الجديد سؤال ناي جام ناي شباب هوا مش فره عارف. هوا فره فره فره. Te bi rastî kitab xwendibe te zanibe ev ev vê nuqta ser ewil dê çi ye? Hotî dibe hedîs, hedîs el înşaat. Înşaat tu zanî çi ye bi erebî yanê bîna û bigirin. حديث ال... حديث الإنشاد وليس الإنشاءات Ê الرد tamam عربي زانا înşaat çi ye? Tu înşaat nizanê. Tu nizanê kî te de dan dike. Te çi ama çelçî bidî çîçik jê xwend. Gî bixwîn. Gî îshahê jî الإص... pê de. الإصحاح الثالث ببيس İshah الإصحاح الثالث salis. Ê sadis pê digende ala ko wê jî pê de. Wê في jî pê الليل de. على فراشي طلبت من تحبه نفسي طلبته وجدته إني أقوم وأطوف في المدينة في الأسواق وفي الشارع û tu kes nedî أست... paşê. ترى تمام بكم û paşê لناخذ te kes nedê min gî hevs kirî te re ara. Adî kam jê re طيب vekin. Û çî nav bêjêr de ara tu kes nedî paşê her ras heresa hat ê û paşê û men tehibbehu nefsî أخوك kî ye? Ko em zanibin ele men tehibbu nefsî kî ye? Tu zanî kî ye? Tu zanî kî ye? Nizanî. Konî kuda çî? Were بس were. أخوك بصبر Tu kuda darê? Dibezî cem Erebo. Û bi xwe te qilaqê xwe rin vekiribûn wê govkî dinî derketibî me ser vê ew ê gîdan kir. طيب sahe şaşê çi bûye? Qedem talaqa çi ku derê? Mane milet zanibe eva şe'r e mobînê Melek Silêman û jinê gênde va ji hevde hez dikirin gênde şe'rek jê re ezmîş kirî ev e mesela. أبوخي ولكن الشعر يا سكن ولكن وی جمع گسته دا عرب و ویرو گفتی "اه، کتاب مسیحی ها زائد دا هشت دا و گل هلا وسواس جرا چه شاندی جمع نه فکاتش من تکوی صحیح شاشه و که چه بیه کنیه انزم تو خو آیات دا و سه آیات نه یعنی تقول من تحب نفسي كي هذا من تحبه نفسي نفس يعني دبي شقيتك جنك لفر دبي وي نفسي مجي حاز دكي هذا كيه ها تكير بي بفكره لانه دناف كتابه خدا ده فالفر صار خدا ده عندك يعني المقصود لفداره صار مسيح صار خدا مشاعر جنك ج خدا رو ولكن كتابيا ام بخوينن جك رايا ج سليمان رايا هذا ايه كوني تو بخوين تا سر مگهش کرد طيب على رغم تکوک تشتک نخوندی نه نوی کتاب زانی نه تشکی دی ساواب تار هوتم یعنی معنی ملت نه معنی کسی. چو بی تحسکت بیه گرک تو طيب آیت بخوینه. بخوین قصاتش مرة بخوین شعره هوا هوا جمع رموزی هوا مگی از میشکرنه. جام خو بحث دقم تبي محي دخوك كده أرض أكتر وابي. لو يزمشك بك هجوم الإسلام على المسيحيين اشترى دار إنه سيسر بقو اشترى كان آيات ابتدن إتا لأنه تنا أنه هو تفهم كتوتي بس جهاد كي قاتلوهم حيثما وجدتموهم. خذوهم واحصروهم ونظم شيك. اشتهافا اشتهاف اسلاماتيه ديله كرمانجا برده ده افده انه يجي مسلمان وار شهري يزيدي بكه وار شهري مسيحي بكه شهري يهودي بكه هذا كوري في ديني نوفادو. على حال تنا اكي اكيد دار خملات دقيسه دا سكنيا ويصحوح الشاشة جي طيب بيد تا برناشر كربي تا برناشر كربي خير قرآن بر بزماني عربي وتيا دخزات توضيح. نو نو آيات هاي ناتي توضيح كي ناتي تفسير كي بخينا اغلي خوب آياتي خو بده. بخينا سكن. دبي آياتي خو بخينا سكن. دبي الأعراب أشد كفرا ونفاقا. وديرا آيات سورة يوسف ددجي حل هوت. قوامي خدای چكر ولقد أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون. خير خير طيب عرب وقلب ما أستر چمو. وابن بس خير داخو که تک نتك هاولده بس داخو که چه مقدك خير خدای دبي مع قرآن بعربي دوخسي معناه عرب وقلبا. آيات مدوة لأنه خير الأعراب أشد كفرا ونفاقا لأنه كفرجينا ومنافقنا. فقرآن جيب عربيش جندي ردوكا معناه بلكي بو قلبا لعلهم لعلكم تعقلون يعني بلكي يعني. وانو كي هذا فتكر مانجي شي تالورتشي. طيب أول شيء اللغة العربية أخت القرآن وقوتي نقوتي إنه إشتا عربة ما دخستي لأنه أشد كفرا. في ترجمة جي جنب سورة طبعا. سورة بس خدي دقاقة ببيس نا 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 تدانكر نا أكيد دانكر تدانكر نا نا أكيد دانكر. آيات خو نا براك أكيد دانكر براك كي مين أوتي ده لما بس كني دقاقة بين ها أيضا. أمام ميكروفون بقرن. سورة التوبة نودو حافت. مرة ما بيت أشد كفرا ونفاقا تاج ساري خوينوي. سورة التوبة نودو حافت فاكا. ايوه. يلا نقعد أخوك يا زباكم سورة فاكا لايك التوبة الآية. اوكي كتاب جام او 30 عجز داكم بلكي رقم شوش به. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. هقول آية سورة التوبة آية حفظة. چقاسا؟ نتاقو سورة التوبة آية حفظ لتامو نو جنب نو رقم نودو هذا. حفت نودو حفت نودو حفت. نودو حفظ بس بسابر. اوكي الأعراب بس طيب. يزمش الأعراب أشد كفرا ونفاقا اشتروا آيات ابتدى او وايد خصو دي سا جوك دسا اشتروا عرفت چیه سورة التوبة يا بس قالت شو آيات نودو حافت نودو حافت آه نود حافت بخينم لا تارد غربكم. نو تكي شوار شورا خدای خود غربه که بس قالنا بخوين لا أكتر تكي دانكم بس أول شيء بخوين الآية نودو حافظة نودو شاشة. ناي الآية سورة نكو التوبة تجمرن نودو شاشة. ترزانه تجمرن ترزانه. طبعا اشترن ترزونم قرآن خودم. تبيسة. بری او تابع او مبی اشتا ماسترم جی اوکی فور از نکو شو زني تجمع ماستره. از دنگی تارزونم ابرزونم. طيب القرآن وقت دوكاتية كو أسترو شرح نوتو كم حافظ لتارو جمرة بخينم. بخوين كو جمرة نوت حافظ بخوين هلا ايش دعقو كادي سسا. وأسترو شرح كم لتباسو غزاز بخينم تشرح لو تكيت که شرح که مفسرین انا تكيت شوري خود شرح که جمع أسكي تفسير تارو وانوكيه بخينم نا أسكي بخو شرح كم يا كك جوان. باشه ام که کلماتو فهم کم بریگیو کاش مرة نوت حافظ بخوين أزي هلا فهمي تاكم جي كلمات دعقو دخوزي. كش مرة نوت حافظ بخوين. طيب القرآن بشكل عام وقت دوكاتية بأحداث وقصص دوكاتية. آياتش يعني مرة مثلا بخوين. ببيس يا أخي آياتش مرة بریگیو تهاناتك. بخوين همو تفسیر خود ده من آتی که یکی عرب گوتی چل پیشه که ویش مرة ناس خلاصخ که مرة آیات يا أخي بخوين. ناك نمثل يا عرب. تفايدة هرو که سد مرل مدبيسة. تفايدة که تفايدة که أسكت شي به دوغرطة رو فايدة بخوينم. لا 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 يعني آية يعني كتابه جمع هر وکیری شاشه که ده بخوینش مرة یالا نودو هفت بخوین. إيه أسكي طارو شوري دوغرة بخوينم نا أسكي شوري خور يعني بخوينم نکا و شو کتاب قرآن الپیشه وکیری ای شاشه. كتب قرآن يك تاني نوكي إيه عرب نوكي مسيحي عربا يا عربا مستاهل. يلا مرة بخوين نودو هفت. يورم تو بكي قش كودان دكي مرة ببيسا ما شوري بیارم تمام قشگه بكم ما خوش دانكن. قنصرتانه لو مرة نود هفت بخوینه. تو چند سالی چما؟ قنصر از قنصر بافکی تامه کاش مرة بخوینه ده مرة قنصر نود بافکی هفت منه بخوین. تكف صفحة مساكا چند سالی کارش مرة نود هفت قنصر بخوینه. از استازم لبداري سوري يورم. تمام یورم آره آره وش وره تا یورم رو از اونم تا یورمه ده کا بخوینش مرة نود هفت. اللغة العربية لغة تامة الأركان لغتي عربي وقتي دوكاتية لغتي مسيحي جتنا بها وياك إذا دي وقت قرآن دوكاتية حدث شيبي ومعنى سروي أساسي قرآن دوكاتي نا أنا عمتهم دوكاتية قرآن دبيتشا سيحلفون بالله لكم إذ انقلبتم إليهم لتعرضوا عنها فأعرضوا عنها إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. هفسر وإنسوني كفر دندك نسر مسيحي. اوه نه آیت ما دایت معلم تش آیت ما راوی ها معنی تزانه أسكي كو آيات ما بخين آيات من حدث هو الأعراب أشد كفرا ونفاقا. هف حدثش بو فد كتاب دوكاتي. نه تجمر آيات ندتي نه معناه که پوک بکت که چو بکه. تو خو چو بکه شوره کرمانج دک و کتاب داتنه تمام. تا تا تبزوره شور کرن تبزوره شور کرن مسلمان تا عبد جام گندیا بس. الأعراب ببيس يا أخي. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلو حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. أيوة. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قرابة عند الله وصلوات الرسول إلا أنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور. ماشي عربي إيمان عربي عربي ودن وعد عندك عربي رند وعربي نارند. إيمان كان هو ومن الأعراب من يؤمن. إيمان كان وإيمان آياتين ندون هاج مرة بخري. لا لا آياتين ندون هسا كدبه. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخرة. اي ایمان کش عربو اي با قلب به ايوا اي ایمان که هوا سر عربو دندك قرآن وقتی دو کتیه قرآن وقتی دو کتیه سر ده انسان دنکریه ده في نه نه هوا سر عربی رند و عربی نرند. هب قرآن سر گندن نه جام خدا. نه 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 استرو جوابكم. لا تو کی تک تاتی مشاش درخینه هوا آیت خورم بخوین کادی هم تکاونه هوا دبه ومن یؤمن. آیت هر دو خوندن. ادخل دي سطر بخوینم. بس اوكي بس اوكي بس دخ اوكي ام که ندونه ها بخوینم. بس کن. آتیش خراب کیفی خواهی که به آیاتو بریزه. ومن بخويني الأعراب ومن الأعراب يعني ج إيه عرب إيه من يؤمن إي إيمان که بچه بالله واليوم بالله. الآخرة إيوا يعني إيج عرب إيمان که بخدا و يوم الآخرة روي توليه ميتش خورو معك دو نوع ممتاز. عرب و دو نوع نظام چش خورو خالكي ما كان توتي جامن تناوتي اوكي نكو مديد حدث انه عرب شوشنا كفرجينا منافقنا و إيج جنديو إيمان که تكميلاك آيات تيجي الأعراب ببینه. ليس هم العرب، الأعراب ليس يعني عربي. تمام سورة الأعراب يوسف دو بخون الأشخاص شمارا الذين يتكلمون باللغة العربية هذول يعني أعراب. اره جم خذوا اكيد دمك دغري يورو. اره لما قلتي چی ما قلتي الاعراب کرمانجن دیالا سورة يوسف دو دجي بخوينا ام ساكن ببي خدای بصبر أبطال خدایش ما. گندیار او هینا لحل دینا لدینانو او تیش سورة يوسف آيات چنده؟ ددا میگی حفظ کری گی گی اشتاک لیسک چیه اشتاک یقمه لقمه سورة يوسف آيات دو. آه. تمام از بخوينم وكي تعرف شرح كم نو مش لا تكيت شرح بده وكي تكيت تعرف شرح يا بخوي أخي خيا مدها بخوي جزء بخوي قرآني حفظ كلمة تفسيرية جامعة دوبرية أستار شرح دكم لا أسخو ماشي ماشي كده بس بخوي تشتك بخوي شوش أطروا. على مازوني عرب طيب. أشد كفرا ونفاقا كم ساكن كجارو كتاب هوت لناوت الأعراب وليس العرب فرق كبير ما الأعراب بين يعني أعراب عراب وعرب. عراب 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 إيه ترى هارا كوس ديد دي طيب. بخوينكو طيب إن أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون أي بمعنى أن اللغة العربية لغة واسعة فيها عدة كلمات ومعاني ومعنى رب العالمين اختار اللغة العربية لينزل القرآن بها لا معناه يعني أن لا يعني أن اشتعارب وتاني إيه دوخستية إيه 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 اللغة ومن العربية استخدام كري ومن وكي يؤمن وكي تشونوكو أجنبي وكي تشونوكو أجنبي دكابن تفسير عربو معناه أساسي دار دخن شهوري خرو لأنه أجنبي بعربي دوكاتي نفسه رب العالمين لغة عربية اختيار كريه لغة كاملة وواضحة وفيها جميع المعاني بمعنى لأنه رب العالمين بلغة اختيار كريه لأنه طيب وكي بعربي كاميرا بخير دوكاتي صيني اختيار بس ناكريه داخوك بس كاميرا داخوك بخير صيني اختيار أنا ناكريه أبطار وانو ترجمة بم استرن أبطار وانو بم لو تعرف شيء صار زماني مشي داندك هنا فو وي تم لجوميا وي تم شمكم شمكت ما دزينة بس داخوك هوفو تارا دبه ای ایمان که ما سورة التوبة ندونها خوان دبه ایج عرب و ایمان که بچه بقرآن وإيه ويا إيمان كي ناكي سر نوعي عرب وأدبي لا وكي ايه تشون مثلا ايه أدم ايه إيه ليش اره بيه عربو حزكم وإيه حزنو لا هونو مشكلاتنا مشكلاتنا آيات سورة يوسف ددجي هوا كتاب قرآن جعرب رو دو که لأنه شوشنا ای ایمان نعرف که أنزلناه باللغة العربية لعلكم تعقلون ايه باللغة لأنه وليس أنزلناه لك يا للعرب حبيبي الأعراب أشد كفرا ونفاقا توتي چه هوتی تو چه که آیت نود نه به ایش گندیو ایمان که که با قلب به پاش آیت یوسف زد به لعلهم يعقلون نكو أم بلکی مناقشة كان بلکی بس معناها هنوكي بتجينا الحل كي نوا نه حل که جم از خودش آتم رو حقی... يا آتم أخي حقیقت التدمینه ولكن تاخد عرب شیخلا رو چوب پیشه تا فهمی تا کرنه وانا توتی ناس خلاص غده که تبوخلی خو نوف کرب کلمات و طب خو دارو آياتي بري طب خو تکوک آياتي نودو شش خون تنودو حفت خون تبزوني سر حرت نوع عرب ودندك نه حر... نه بطار ناقو دنوعنا بطار اقو من يؤمن جعرابه من يؤمن به نكو وقتها طارد بين هذا جيرمي رزيو جيرمي نيسكيت نزل لأنك دنوع لأنك قرآن تاكري جيرمي رزيو جيرمي نيسكو بعجونو يعني مثال كده تجينا وطرشو موقلي بس عن تفهم كان نو نو ما فهم كريا جعرب رو فيكتو بدوكاتي وبعربيش تكيل ميكي تنكون بكرمونجيل ميكي وأهل شو الجنة شو شو جي لكن اكو شو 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 ال ال يلا ال كو كاميرا الصلاة خوفاك الصلاة اوكي اوكي كاميرا خلاك خوفاك كاميرا خلاك كاميرا خوفاك وروبش مرة چند ركعة بكرمونجيل ميكي يلا مات تفسيره مادمن تشتكي عمل يم دخوزن باللو ب... روبا يلا قر... كاميرا جلين خوفاك ملاتي ما دبيسة وتكك جوان كوني ميكرن دماشي بلغتي كرمانجي ودماشي بس بالفاتحة الثانية بخوينة والفاتحة هي سورة الفرض الوحيدة سورتين جمرة دنجينا جراكن جمرة ملزم بينج جت ركعة مسلمة بس سورة نا نا الفاتحة تزونه قرآن ديني وليكي جمرة تكد سه ركعة بكرمانجيل ميكي بس اوه خوازم تقضي بفهمناك كو فرو رابش مرة ميكرن نا بس ميكا بزماني عربي بزماني كرمانجي إيه دبي طيب بزماني روبا عربي دبي ماشي فرو وقت روبا دعاء دعاء ام دعا دعاء ام ديني شوف وليكي كرمانجي دعا دكن نخوازم بمسيحي ب... دعا نخوازم ميكرن اما شوف كرمانجي دبي ميكرن جمع بكرمانجية اره ميكرن اشتاد خوازم نه دعا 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 و ميكرن ميكرن ترى دبي رود الناس اري خدا دخه مدفعية جورا دكه وتشتنا رابا في او يعكب كرمانجي مدفعية ودنجي مدف... لا مدف... المهم ترى هر رابش مرب كرمانجي الميكي يلا مات بشورد ماجر معناتها برافي طب كرمانجي طيب نكون أش لان الميكي كان تمام بكم لتكن بسكينة التاسك اني مترابل الميكي بكرمانجي تمام تمام بس برا اكيد كان تمام بكم بوش تسوي له تمام بكم سؤالين خالص سؤالين انه ترابل بكرمانجي الميكي تمام بس اسكن اكو جوابتها بدم الصلاة الصلاة بدين الإسلام نبس بزمان عربية هرو زمان برن. İslam heye, Yunan heye, Almanya heye. Her wextê tikê têkevê diyanetê İslam mulzem bes ti şûrê الفاتحة تاني زانبه قرآن فاتحة تاني تزانبه هرو نه هرو نه ست قرآن تكي زانبه نه تمجبره تست حزور حديث زانبه بس رب العالمين. تشو قلت تكتب دنيا تست كلهم حافظ ذكي تملزم بس سورة سورة الفاتحة تاني بخوينه. يعني قرآن جي وكي تيك توك. أوكي. سورة سورة نيدن جي ابنو سنة سنة فقط لا غير ولا أكثر. اثر میکرن داندکم از من را به کرمانجی لمیکه دید بعضی قرآن اجماع را وعده که و نظام به چه لغاته و چه لغاته. طيب هرو ترک و فارس و اجنبی مجبرن و انا عربی بخوینن معنی کتابت قرآن بعربی دو کتی معنی بعربی فهم کن. و انا کیه؟ فمؤقتا کنم به زمانی خود بخوینم. بس. هرو چو دبم رب العالمین ملكه ملك وعظيم وكبير اسك شو هرم بخير زماني جند دانكن هر وقت تو بوفكيتا كرموجة دكتا كرموجة تك شو هار مثلا بجندرو صيني دانك خلاص بلغته بلغته اشتي ديك بوفريخو اسكن بجيت اشتي بكم فما بالك رب العالمين. بلغت إيه بس سورة الفاتحة بخين ورتيك بمكرن لكن مكرن اك فاتحتها شو كم؟ وارج مرة دسيرك عب كرمونجي الميكر الدين المسيحي ده عندك اروح إيه رافي من الحرب العالمية الأولى الحرب العالمية الثانية الحروب الصليبية جي. الحروب الصليبية. يا حبيبي. توتشتي جي بير دكي. يلا نكوكري غيرية كي وبلا حاطته الدولة المسيحية. جيش أمريكا. لو مسيح ده باش دجمني خو حاس كي حازنا كالجوري كتاب نعرف هيشيو بمسيح تنا درخ آياتوي دبي إيش دجمني وخ كي مسيحي ويت دان دكي ويت لا مسيحي حيش المسيح ونو دانكي. أكيد ده. وي كتابي تتيدو وي كتابي ويت دبي كتابي منا دبي جنوب كوجا ماري مازن بكوجا. كيني وجنو كيني ومارني مازن. حمير بكوجا حمار حمار. ايكو كينا هاونو قشكيك هنا چدكنا هاونو. أستارو بخيلم. كوش مرة مرة يش يش بس داق أوكي نكو طرافي تمام. ام بفترن إيه نقطة صفتح مقول راب بكرمونجيل ميكا طرافي تجيش أمريكو تجيش مسيحيو تجيش حروب صليبية تجيش جنبه جام يهوديو. ميكرن ميكرن أنا ما بقبل على حالي إني أصلي غير باللغة العربية لغة القرآن. ناب كيفيتا ناب كيفيتا ناب كيفيتا نا تقبل ما تقبل. تنا يا غيب كرمونجي تنا بيوبوني تنا هاف خدايا بج عرب رو كتابو في ميكرنا دو خستيا إشيتا تنا. دليل كمدا ما دليل دو تا هو ما طارقوت عرب أشد كفرا نفاقا وكتاب عربيش جندر دو كاتي بس. عرب الأعراب كينا الأعراب كينا الأعراب كينا كوبي تركن. الأعراب الذين ينطقون باللغة العربية إيه خالص ايوه إيه هاف عربنا إيه. إيه تشدك إيه تشدك لا دبين شام دبين أعراب. كم عربم؟ لا لا الأعراب لأنه كو هر یک لغته گنده بی بره. بره کرمانج بکرمانجی دنده کرن دناف هفته دو. عرب ناف هفته دو عربی دنده کرن. بس هانو و پاشش شبه جزیره عربیه مس دینی تبرکتی. نجه یابان اوج اوروبا. الأعراب لا يعني عربي يا أخي تشوش فهم كلي بشورو. على كل حال. عربي نوي بعربي دان على كل حال تكرمانجة تبزوره شور کرن مسلمان سورة التوبة إيه 27 و 28 تبزورش چن نا نا. خلاص شيخ فيرا قلتي نا هاوجي دبين ها. از بطارة خون تفهم لا سريد حشك بيشن نو نو وكي دمن ملاتي دن اما دبيسي كان شورم تأكيد كي. طيب يوش يوش. يوش يوش. ناي جوجل نا تشتك نا نودو دو مارن. خيو قد دغرمه رقم یک يزمشكن و هوا دغره رقم دو يزمشكن بيرن. شورم من بس ملاتي اي اشي ما بيتنا. شكك سر اسلام. اوفا ياك اوفا ياك دد سسه چور. بخوا بخوا أنا ببيس. أوفا شاش. بحاسبين حافت. حيشت. بحاسبين هو ها. بحاسبين شخورو. يعني دايما ملاتي مسيحي. إيه محترم هانا كان كان محترم. لا يرم تعملوا مسيحي اخرى طيب على كل حال. ياكي ياكي فايدة كان اجر كان بس عربي بدان كرنو شو شو وين كان بحث كان شوري جواني فراك زونو بندارخن أه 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 أه. تربية جامي الفرتنا تنا تربية جامي الفر. أوكي؟ تنا بس. درافي ورو دبازي ورو درافي ورو دبازي ورو درافي ورو دبازي روب در ركعو كيف كرمونجيل ميكو. نو تنا. تلجامع عربو شركة اي ولا نو عم خوشين نوخد. انه ام بزورة شور كرن اسلام ام عبدن. كود ملو دولات بوادن. ها؟ ناوين دبنا عم مسلمان ودارو على أساس سورة الحجارات شخوصة دبي إنما المؤمنون أخوة. يعني أحمد الشارع وأردوغان ورئيس الدولات شخوصة أنا جيب روكي وأنا. أوكي؟ يعني أردوغان وصدام دكي بروكي وهوش مسلمان. فدكم دولات بوادن. Ha? Xelîl Xelîl xêra te be exlaqê xwe yê îslama telîqa ji em Facebook da û me ke temam niqlik dide tê hezre bixwe. Okey? Em ê xwe mesîhî ne, em ê xwe însanê muhterem ne, korî me kî bi defter û qêlem e, qanûna ye, honokî ye. Em ne wekî we ji me çûye em înşîqaqê cemaetê sehrayê bîne, nasêt hêştira û bizna bizna dînya lêkî nasêt hêştira daqoke. Daqoke. Bes daqoke. Heştara vey blogê bixwe, heştara safhê jî bibonixin. Ruh. Herre. Tamam. Wî ser Facebook nikotim telîq ke. Okey. Ya zeleme gaslîn mix na na êwa mêjî we şuştina. Wîn ketine tiştekî bi we etîraf nakin. Ne dîn ne dewletê di Ereb tiştek kesek bi we etîraf nakin. Wîn la şeyin fî heyati dunya ne çavê wan do. Fa wîn çi qasî xwe bi Ereb ve girê din û bi xwe bizelqînin û ena Erebî û ena nizam çi tu xwe çi xwe pê ve bizelqîne ew bi te etîraf nake. Martin Guest tenê ser TikTok e. Okey, wî ser YouTube telîq kirî. Erê, fa wîn xwe çi xwe pê ve girê din, ha? Wîn qîzet xwe jî bigên diyo din, wîn çi bikin? Xelas, wa îtîraf nakin, wîn ebdin li cem û meselê dewletê û nizam çi jî ji bîr bikin. Xelas, tune û tişto. Anokî. Zekî xwe hazir bike kin got te piştî gendiro derxim. Bes daxokê miletî di leyve de încîl dixwaze bixwîne reqem di du ya zmişke jûr mutabaa lêxin kitab belaş e tu li ku rûniştî kitabê em ê bi te gînin. Gerek tu were gotinê Xwedayê dûxre bixwîne heta tu Xwedayî dûxre di heyatê xwe de ciyanê xwe de tu bibîne. Rizgar ji min re ser xwest bişîne reqem dide û red kir li ser min. Tê bê berê min ji te re ew kiriye. Temam. Cemaetê YouTube û Facebook û Instagram wîne ser Messenger û Instagram reqem dide ji min re bişînin. Okey? Okey. Tayib. Bîrin mikrofon ji te re vekir. Ji te re dawê şand veke. Bîrin pirsê te çi ye? Şev baş, tu bi xêr hatî dengî te hindik e. Lo ciwan, lo bû saeteke, du saetan, lo te xêr e. Buyurun, pirsê te çî di meselê ke ev xêrî te jî sikiniye. Noko noko havan ki xêra xwe vê sûrete xwe kî seke vê nimrê jî çikî berî vê derketim ez saet kil te sekinîm te ez do xistim hîm ibtaro dernekiribî zanê biro. Ez nizanim, a kul hal e pir ketibîm dengkirinê, buyurun pirsê te çi ye? Erê pirsê me jî pirsê te mişkila te ne bes ê yekê ku 80 merimoyî ez jî ji Efrînî me û delonan tu zanê êg ez dixwazim ji Efrînî me bi zed wek xiyotê no şebabê me miletê me Efrîn cî pesnê ne aqilî xwe vekirî ne miletkî pir şaya rind e yanî bi rastî piştî ez derketim Dervan bi xurbetî derma pir milet dî. Bi rastî miletê Efrîn xwedê ji gundiya rozî bê rind bî bes em dixwazin ji vê rindtir bi. Ê yekê şoro bav diro mekin, xebera bav diro mebên. Yanî xwe wek wan din mekin yo. Tamam. Yanî ev hişkî yanî ne lok exloqî me Efrînî ye. Û xwedê me gişt ku biparêzê. Ez dixwazim çend noqtanê ku ji birad xwe re xeber dim. Yek jê ekê ji dawiyê meselê werim. Dawiyê meselê çi ye? No birê min no ser vê meselê îslamiyetê û mesîhliqe. Îslamiyetê û mesîhliqe Xwedê yanî hedefê Xwedê ji vê ediyana û dera vê tişta vê pêxember gişandin hedefê xwe ne em ginde îbade kin em vê re yanî tewasol bin emrê ginde derê ginde yanî ge em ji Xwedê xwe ve nîzik wek telefonê yanî çawa mesela tilmê dikê tu behs wê telefon Xwedê dikê No tim rû bi rû tawas. Hedefê Xwedê ji vê dîno çi ki no exlaqî me rind bibe. Ê bavê min yanî hedefê Xwedê no em rind bime em ji birokê xwe re rind bin. Yanî Xwedê ne bi hacetê ne li mê me ne rojê me ne derê me. Ê ji vê meselê exlaq yanî tiştek di emrî min de derbas bû em Libnanê dişixulîn Bêrûtê. Yani esaka ji tolî meselê tim. Yani hedefê dîn çi ye? Gerek milet islah ke, milet Pok bike giçî se. Em li Bêrûtê dişixulîn, Bêrût şerqî ye bû xerbî ye. Nizim carê tu çû Bêrûtê tu neçûye. Ayo çûmê. Ha. Bêrût şerqî û xerbî heye. Çuwa herba Lubnanê çêbiye nîvê Bêrûtê bûn Mesîhî nîvê jî yanî alî Mislimanan man. Em jî şebabê me. Yani Sûriyê pev davin nokon onakî pev ronkî dan dikin xwe xêlê kirin birekî silometiyê digirin navina qonukî mekirin. Bofkî ona çoxan diçûn Lubnanê dişixulîm diçûn Ca Bêrût Mesîhiya Şarkiyê dişixulî. dişixulîm. Ca Mesîhiya dişixulîm. Ew mesela zana. Em Zanî gîwa yani mesela hel dibe sek ez ji toliyê ji tarotê. Sek yani hedefê xwe de exlaqî maroran ve. Lo bavê min mesela gi çi bî çi nebî noko saet mücadele çê dibe rost e. Heqî maro marom. Bes toliyê dibe wa min simar him tarifûne hom ne bira. Tamam simar him tarifûne birê min. Ya noko war seke hevî noko şarî te dike na min got bofkê digin de diçûn cem Mesîhî dişixulin. Ez çend sal li Bêrûtê şixulîm Ez corek tenê çûm xerbiyekê bişixulim corek tenê. Çû ekê li olî xerbî ca Müslüman bişixulim ekê 100 dolar min bixwar. Corek tenê. El Tirkiye ne wabî çima em Tirkiye dişoxilîn dişoxilîn serî mê dihat nedidon me. Fama Mesîhî jî tune bîn û darna. Seka ha. Yani no hava xêr e Bêrûtê muqarana dikim. Yani coda mobînê xerbî û şerqî coda heye. Tu vir do harê tiştike, tu vir do harê tiştike terbiyoka. Hava naqte yekê. Noko ji tolî ez hatim ji netîce em karin sebebê yekê Qur'an. Qur'an çiqo kum kirî kê kum kir? Osman bin Affan kum kir. Osman bin Affan de hadîsê do sîro dero do gişik dibe ve ehreqa ba'd el masahif. Gulê Osman mushafı şewitandin. Bes em kê gul xwanin navî Osmanî çiqo şewitandine. Çi şewitandî? Qortoğlu mesela cem Osman ma. Belki me roz şewitandin. Hevne dibin ne Qur'an ne muharrafe. Hadîse dibe bizne çiqo parek ji Qur'anê xwarina. Hewê Ayşe dibe. Hewê irda el kebire. Okey. Hewê hewê irda el kebire. Poşînê Qur'an bi xwe çiqo kom biye sekin oka em ji tolî em hatin ez yanî destpêkê meselê çi îslamiyetê Qur'an e. Osman bin Affan çiqo Qur'an kom kirî sek çiqo tu Qur'anê dixwînê Mekkî ye suwar Mekkî ye û medenî ye Mekkî ye û medenî ye gî tev hevdî ye. Yanî mobînê ayet ku ayetekê sek mesela heva li ser dorê den dike êdin der bike li ser tişkî din der dike. Heva yanî çiqo kom biye Qur'an çiqo kum bî çûnokî bî wa hem wanekî rêj kir kum kir. Bes çiqo dibin no Qur'an no ew nabî tehrîf nabiye. Tayb milo noko li ser noko vê Qur'ano li ser zimmetê Osmên moyî. Osmên çi şawitan kes nizane. Belki me roj şawitandî kes nizane. Çiqo vê heva no kum biyo çiqo zimanî erebî jî vê çiqo jî zimanî erebî jî yani yazı kitabeten yazı çoğu yazı dikirin bi harfi Süryani bin nokta tine bin nokta ve nokta bin poşin Abu Asad Duali çi nokta dar çi yapıyor ve mesele Kur'an ami dibin na muharraf na muharraf çunoki Osman yazmış kiri wanoki wanoki nefs wanoki moy bes alam ki zonum çi şawton di çi ne şawton di mesela hava noşki şawton çi mesela çi ne şawton Ê didiyê mesele ê çorê mesele Erebliqê û Qur'anê ve. Bavê min Tirk ji qewmiyê xwe re şixulîn İslam kirin xizmetî xwe. Ereb ji qewmiyê xwe re şixulîn ji qewmiyetê re İslametî kirin xizmetî xwe. Bes boqilî min û kurmanc gulê ji İslam qewmiyê xwe kurdiyetî xwe kirin xizmetî kê xizmetî İslametî. Misal Salahaddin Eyyubi ro di firfir derasê ro derket, ro di Misrê ro derket, gu eddewle el Kurdiye. Wana gu eddewle Eyyubi û İslamiye yani. Bi İslametiyê ban kirla. Mesela Arab ro Mağribê ro giya mezînê dibin Arabe. Bi Sudanê ro Nubînin dibin Arabe. Em ê vegerin meselê Qur'anê ino bi rastî Arab bi ser meselê yani manê Xwedê dane bi vê Qur'anê ketine lê manê ji xwe re ne. Mesela weqas û futuhat çêbî noko Suudiyê ne ji Somal û Esyûba derva ji Efrîqa û Venîzî xêr neçin û derê ê nîzîk to ji wir dihatin. Lo derê jinê gindiya reşin ciwan. Jini diwana reşin û zêr jî tine ne. Olî Efrîqê temo ji Suudî Yemenê û nîzîk Erebê de neçûn. Pere tê tine ne, zêr tê tine, jini diwana reşin. Jûr de çûn nov Sûriye û Urdunê û Misrê û derê zêr pir bû û jini dixwe spî bin sebaya yani manê sebaya çûn. Û delîlê tev mazin û hevna ji qewmiyetê xwe re dişixulin. قومياتي خور مثلا حكم الحرب چغوك جيشي اسلام داري جام بوجور كي سي شرط خوانا يو تب اسلام بي يا تدفع الجزية يو جام كي حربي بكم نوسو ايه كي حربي بك طيب خير دكي ما بكوجي ركيت اشوشت انت مشرك بالله. كتابة اشوشة انت مشرك بالله. توسني انت مشرك بالله. يوش ما كتاب كوجن قالك اسلام بي إيه بابا ما كتابة مشوشة وازگی شوشم. خیر چقو اکی جزیه بتادم پرو بتادم تو معاف دکه. داسا مسئله خود جام تاتنه. گبروستی سگ نتجم فهمت که بریجون گبروستی گ مسئله خوده سه. رو بینه معنی شوره خوده. نه از پرو پیدا معاف که جزیه می پیدا عاف که. والا گرچه پیدم گرک معاف نکه. ليه؟ ده اچ پیدم گرک معاف نکه. ای به مرا بیت مشرک گرک مسلمان بیت. واری سر دینی سنتی معنی ام تعاف کن. بس شرط که گتناب مسلمان کنه پرو مدام تعاف کن. لذا مسئله چیه؟ هدف چیه؟ هدف اسلامتی له پرا له غنای من ده سبایه. لذا مسئله اسلامتی گشت کنه. بس یعنی قربان چاوه وابم و فكر موجود ما في هوتي سريع عفرين في تشتي هوتي سريع عفرين دار بها هوتي سريع عفرين هين وي چوغه لبني قريضة واكرنو. بني قريضة بخو هذا ما بخو بخو. بني قريضة دوس كر يعني هذه هوتي عفرين في تشتي تشي به درد به يعني ايش عجایب يعني يعني حاطون اكو يوشش به خود كرمانجي ما يوشش. يعني ايه مسألة فهم اورنجي شباب من مهارة پر فهم دكن. مثلا عويلة ما جي چاوي گشت کو و بی و پر حوال مجی چاوي بی یعنی براسی یعنی تشتن پر خوش شی بینه. و مسئله تولی جاکنم جبروکی خورو بیله بکن مسئله انه و اوه انه مکی بگو تو جبری خور خبر دو. انه مسئله اسلامتی بخو. یعنی ملو نبه دموربر ما دو نبه کیرو در ام پی هفته بیشینه. برای پورتیو هم خش کرنه. زانی معنی پورتیو رو ما یا حتی ما مرج جا کو کشتنه در کرنه. بس نوکا مسئله گت مسیحیه از مسلمانم ادر اره ما رو بافدر رو دن که بس ملو بزمان خوش به. و ملو اون بلندی ملت عفرین گله عفرین بن. ملو اون دونا کبنجر و ساعتو تا پر خوش و قال لك سبوس. باش ترى خودت پیروز بس بکه. خیرو خو اوی ما بیا حفظ که یک جور اتیم تمل دوری ساکنی تدير دخي. ام ساكن ملت پره. و از نکنم جنوبی خو بگاورم چون تزانه معنی چه. اد خودم از هونا بم. ماشي ماشي. طيب ماشي. ساعتو تا خوش خودت پیروز بکه. ماشي. این کتابت خوازه بخونی رقم دو یازه که. اوکی. جور متابعه علیخن و سرخواز میکن رقم دو دو بشینن. خواست ملا وکری بجموه كم وليد ساكن. أفوتناي الكردي. هاي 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 دق أوكي. أه... خ... الكردي تلفرة. ألو؟ ويددية داركاتية تلفرة. كردو. طيب دو كاف. كاميدة دارخن. خيراتي. سلاو ڕێز تەڕە برای جوان. سلاف وريس طب خيراتي. یورەتە باش بێ و ئاملەتێ مە هەمی باش بێ وێ هەمی مڵەتەژی باش بێ. آمين. بيرن برسيتا چیه؟ ئینان کە پرسا من ئەس دەخوازم ئەم ملت تەوایی ملەتێ مە ئەم بفکر بە عاقل بە حەزکردن ئەم هەرن بەر مەسەڵە ئەم بە حشک و بە تەرس و بە دلێکی نەخۆش ئەم لە هەمبەر هەو نەسەکنن ئەوە تشکی واجبە دەن دەرمادا. ئامەژی ملەتێ مە خلاص بێ یعنی و نەبس ملەتێ مە تەنێ ملەتێ عەرەبە ملەتێ تورک هەر ملەتێک ڕزگار ببێ یانێ ji vê şevreşiyê ku 1400 sal em têdanê yani. Hewa xebatekî mezin tê xwestin, hewa qelbekî fere tê xwestin. Heta em kênibin miletê xwe û miletê ereb jî her miletek jî kênibe ji vê şewreşiyê derkeve bi ronahiyê kefê yani. Hewa jî Ronahiya kê? gerek ji me tê Ronahiya kê? Demeke demeke ez we dibêm tu jî zanî û her kesî jî zanê yani ronahî kî ye hatiye erdê ronahiya kê ye em vê dixwazin yani. Û Çi ronahiya Mesîh dike? Tabî ronahiya dinyayê hew e. Wî got ez wî got ez im ronahiya jiyanê me, ronahiya beşeriyetê me tevahî me yanê hewa hat ronahî bî ji mileta re. A duduyê jî îmanul mesîhî bi xwe tealîmê yanê. Tealîmê di hundir mesîhiyê de hemî hezkirin, dandin, standin, qebîlkirin me re bi wê hezkirinê Mesîh dayî ser vê erdê em wê hezkirinê nêzîkî hev bibin tişt nabe yanî heta di nîqaşa de jî me re kênim hev re nîqaş kê bi dilekî fere herê ber mesela mesela ji hev derkê çunke hîro di hundir îman Mesîhê de hew em însana ref dikin em însana îhanet dikin hew jî hew jî ekîd tune ye ba hundir îmanê me de Em kê zêde zêde xwe meseleyê we baş nîzîk bikin heta ge em kê nibin welatê xwe, miletê xwe, Kurd, Ereb, Faris hev mileta gî rizgar bibe ji vê şewreşê. Ewa bi hişk û bi nermî ye û ew em bi hevde qebîl nekin na em kê werin xwe nîzîkî hev bikin, dilê xwe ji hevde re vekin. Em werin kitaba pîroz Em hînin meydanê Tewrat e, Zebûr e, Încîl e. Hîro jî em kêrin hundir Quranê jî vekin. Tu ew tune ye yanê siqinti tune do derê da jî yanê. Mara kênê li ser her tişkî denke bes bi dilekî xweş yanê em mesela ji hev re vekin. A me em îmana Mesîh bi şeklekî wek Mesîh xwestiye em bi miletê xwe gînin. Ê qebîl kirî ê qebîl ke ê qebîl nekirî dîsa jî hewa reya wî ye hew serbest e bi çi îman dike. Çi dike lê bes emanî gerek exlaq hebe di hundir karê de ê ê kê bîye yanê di kijan miletê de bîye di kijan eşîretê de bîye kijan îmanê de kijan diyanetê de exlaq gerek e li binir însan hene hêro çêla îbade dikin hewî çêla îbade dike tişta dike çi xwesta exlaqê wî rind e yanê ne we hêro însanê me û misilman gerek ji wê sertê derkevin yanê xwe nerm bikin em gî ê hevdine em miletek ser vê erdê ne em me ra bi zanebîn bi fehm herê ber mesela kê zirar gandî me kê zirar gandî mileta yanê ez werim di yalîkê de mesela a hatina îslametê ne zirar gandî miletê min tenê zirar gandiye eşoriya suryaniya keldaniya fînîqiya hemyariya amazîg akbad kenaniya yanê Hîro vê eymanê vê dînê hatiye zirar gandî hemiyan. Hewa jî înan ke em gerek baş li ser bisekinin yani tiştê di êg tu fêde tê tune gerek em pê nîqaş nekin yani heta yekekê derkevê pirsa xwe kir jî tu çi jî çi pirs kir jî tişt nabe yani mera jê re tefsîra wê mera xiya bike mana wê xiya bike Heva em lazim e bi hevrê re tişta xiya bikin. Yani heger em em li ser nesekin, em xiya nekin, tim zikreşê wer çêkirin, hewa naskirin natê çêkirin. Ji ber vê yekê miletê me jî ez dixwazim çavê xwe veke, çavê xwe li ser her tişkî veke. Zirara me di ku de ye, fêda me li ku de ye. Hîro binir hindir tealîmê Mesîh di dinyayê tevê de, belkî hinek hene dibêjin nizam welatê me parçe kirine, nizam herba, nizam a ku derê. Na birê min di hindir Quranê, di hindir Pirtûka pîroz de bi ti carî perçekirina gela tune ye, perçekirina mileta tune ye. Hew mileta digîne hev de li ser riya Mesîh, hezkirina Mesîh, ronahiya Mesîh, hew heyatê ku Mesîh dayî me em jî bi xêrî xwe din. Mesîh got, Heta hûn derbas gundekî bîn, derbas malekê bîn we silav da we na silav neda we se, hûn ê çi bikin? Hûn qebîl nekirin, hûn ê ji wî gundî derkevin, jê re limêkin û dua bikin û tozê qundirê xwe jî dawşînin, rehet û silamet. Yanî di hundir Mesîhiyê de tim hezkirin e, tim qebîlkirin e. Em nikên bi zor û zehmetiyê ekîd û yanî gorî fikra xwe ez ille mila bi min qebîl bike na. Wextek were yê qebîl kê. Em ji gelê xwe re nimêkin. Hem her wextekê, her sanîkê gelê me bi hacetê wê limêyê ye. Hew limê em ji dilê xwe de ji Xwedê xwe bixwazin, Xwedê me dilê miletê me vekê, miletê her miletkî vekê, ne bes miletê min tenê ye. Îro di şevreşiyê de heta ereb jî di şevreşiyê de ye. Yanê qusîrê av ke ne bes kurd e, Îran jî de ewê de ye, miletê Efxan jî tê de ye. Gelek milet hene îro li di hundir vî dînî de hatine hindakirin, heyatê wan hatiye hindakirin. Tiştin hatine, tiştin nerastine jî, tiştin bi zorê jî hatine. Gerek me re nas bike, me re bi zanebîn here ber mesela û tim jî di hundir nîqaşê me re de, dandinê sandinê de em hevdu qebûl bikin bi nerme ji bo ke me re ji hevdu fehm bike. Ewa min ji miletê min re heve yanê. Hîro binerin di dinyayê de însanê mesîhî tealîmên mesîhî bi ti carî zirar negundî kesî ye. Li Helebê binir însanê mesîhî gelek qelbê wan fere bî, gelek însan in fêdekar bîn, alîkar bîn, bi heqî kesî nedixelitîn, tim û xweşî û rindi didan xêrî xwe. Bi rixmî îslamê jî hez nedikir di orda. Kênîbana yê bikuştana jî. Lê emanî îmanên mesîhî deylege em tim û tim xêrî xwe qebîl bikin em. Heta ku em kêmin vê îmanê xweş bi miletê xwe gînin, bi her kesekê gînin. Hîro her kesek jî di vê îmana ez û tu ve û xêrî min jî bi milyona miletê Kurd hîro li ser vê îmanê ye meşiye, di hundir rûniya Mesîh de xwe bi cih kiriye. Em bi kêfxweşikî mezin in û hîn jî hîn jî roj bi roj jî hev îmana di nav miletê me de gelekî fere dibe, xweş dibe. Hewa rojek were 50 salî de, 100 salî de gelê me, gelê Tirk, gelê Ereb, gelê me kî dibe mila bê ê dûrî rûnaya Mesîh ê di hundir Mesîh de be. Çunke hîro mucîzat hatin çêkirin. Wek te gotiye kesî Kurd hîro Mesîhî tune bî ama hîro bi milyona însanê Mesîhî di nav Kurda de çêbîn. Di her gundekî me de çêbî, li Bakur çêbî, Başûr çêbî, Rojhilat çêbû. Li her derekê hîro va îmanê xweş û rind, vê telîmê xweş, vê heyatî xweş em di nav me de çêbî hînê bela bibe û miletê me jî ê bi vê xelasekê gînê. Tu bimînî xêr û xweşiyê, silavê me her kesî kire here heye ji miletê me tevayî re û a îmanên Mesîhî ne li dijî kesî ye. A me hezkirin e, em her kes di vê îmanê de em xwe bi cih bikin, îmanekî rast e û bila kes dilê xwe reş neke li hember hevde û ne li hember ereba, ne li hember miletê me ê Tirkiyê, ne ê Farisa. Em hemî milet li ser vê erdê û Mesîh ê me giyaye ji me giya re, rûnayiya me giyaye. Di hundir Mesîh de em ê gihê yek bin û ji hev hez kin û di hundir şûra Xwedayê xwe de bin. Em ê li ser vê bimeşin û her kes jî ê bi mafê xwe gînê, bi heqê xwe gînê jî demeke vê hezkirina Mesîh di nav mileta hemiya kefêge. Spas ji te re û ji her kesekê ê hazir re jî. Zor spas ji te re Xwedê te pîroz bike spas. Okay, okay. Tayek xwe eciban dengkirin. Dengkirin xweş bî. Gotina Xwedê hat gon dua mêrik. Yani hev gotina Xwedê bî. Gotinê Xwedê rih û heyat e. Yani wek em zanin gotinê Xwedê ne teşqele ne. Wekî wîn wekî we bîstî Xwedê ne mehtac te ye hiro tu were xelkê ji ber bikuje ya tu nizam çi bike Xwedê ne mehtac vê yekê ye. Okay. Pir kes hene ji wan yeke û heva xizmetek ji Xwedê re dibe em ê xelkê bikujin û em ê nizam çi bikin û got yekî ku Xwedê hone hemen şerê wî bikin û dest me der em ê bikujin û nizam çi bikin. Eva ne xizmetek ji Xwedê re ye, eva zeîfbînê te ye. Ne tiştekî din e. Xwedê ji te dixwaze tu ji î kêlak xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dike. Ge tu bi vê yekê te konî roba fe tê zanibe ino hikarê Xwedê li ser te heye. Tê zanibe ino rêkê tu tê de rast e. Lê te nikonî, te nikonî ji î kêlak xwe hez kire wekî tu çû ji xwe hez dike. Fe zanibe ino rêkê tu tê de pir zeîf e. Erê. Tayib. Kawake Ferhat min te derxist gest. Bes xêr nêtê der. Min ji te re qebûl şandî. Kitabê dixwaze bixwîne reqem du du yazike û mutabaa jûr lêxe. Ser Messenger, Instagram reqem du du bişînin. Kitabê bi we gîne. Kitab belaş e û kir rûniştin em ê kitabê bi we gînin. Bûrin tu bi xêr hatî Ferhat Îsa. Merhaba. Bi xêr hatî. Bûrin. Tu bi çi îman dike? Pirsê te çi ye? Rind im. Hemdullah ez Xweda îman dikim. Xwedê erd û ezman çêkirî. Baş e. Xwedê erd û ezman çêkirî. Baş e. Bes ne Yesû çê nekirî. Yesû kî ye? Yesû, Yesû Mesîh erd û ezman çê nekirî. Aha, çer Yesû al Mesîh dike. Okey, okey. Okey. Xêr ê çêkirî, ê çêkirî, erê ê çêkirî, erê erê ê erd û ezman çêkiriye, îlahê Mesûh çêkiriye, Xwedayê Xwedayê Mesûh Yesûh çêkiriye. Çûye ne tu dibe Yesûh çê Ê erd û ezman çêkiriye. Tu dibe Yesû çê nekirî û paşê tu dibe Yesû çêkirî. Min fehm Ê erd nekir. û ezman çêkiriye erê. Ê kê çêkirî? Çêkirî lê çê Na min negoye nekirî. Yesû çêkirî. Min goye erd û ezman çêkiriye İsa'yê Mesîh e. Xwedaya Yesû çêkirî. İlahê Yesû çêkirî. İlah. Li cem min Rabbê. İsa'yê Mesîh Mana wê Rabbê dinya Yesû afirand. çêkirî. Rab. Rabbê min û Yesû. Îna bi te re dibêm. İsa'yê Mesîh wê ev dinya afirand. Bes Yesû got ez ne îlem. Yesû got ez Got ez el-ewwel Erê Yesû got ez wal-axir, pêxember im, el-bidaye resûl im. wal-nihayê me. Got ez el-bidaye wal-nihayê me, el-ewwel wal-axir. Got ez û Xwedê va yek im. Got ê dîtim Xwedê dît. Got Xwedê di min de vê korî bi we re dike. Ê em çûkin hîna ji vê pirtir. Miriya ji tirbê radeke şûreke jam xwe do. Got tu du sisê bi novî min kom bina di ûr tê Erê do me. Fa çû bîyo no? Erê erê doxa Yesû erê erê ciwan doxa Yesû mir doxa Yesû miri rod kir. Me destî xwe berre Xwedê vekir, berre Bil-Alemîn vedikir. Bixwîn Doxa kitabê dikir gende. miri rod kir. Kitabê gende Bi bixwîn. emrî Dibe Xwedê miri rod kir. kitabê gende bixwîn û seke. Dibe Quran kelîme do me. mezkûre gotî, Quran do mezkûre gotî, Quran do mezkûre, Quranê Xwedê gotî, Xwedê gotî te têr xuliqandî bi emrî min. Niko em ke Te gul bi emrî min têr xuliqand. em ke niko gul Bi kitabê ke emrî. okey okey. Niko em ke gul kitabê ke kin. Piştî Mesîh bi 800 sal hatî lê em ke gul kitabê Mesîh kin. Ê di zemanê wî do. Ke gul kê kin? Erê Xwedê Xwedê got te mere bi emrî min rakir. Te têr bi Na emrî min na na xuliqand. na. Te darê ser kitabê ke dan Ji te dike. xwest te xuliqand. Te te darê ji min re Quranê tînê dar. Quran piştî Mesîh bi 800 sal e. Fetê were pirtûkê Mesîh veke. Ne Încîlê 800 sal e 500 û 500 û 570 sal e. 570 sal ne Muhammed hat ne dest pê kir. بعد يسوع بعد يسوع المسيح سيدنا محمد هات. بس حفظ الصول Mesîh ser حفظت. Muhammed da nekir negoyê kê were. مسيح جود بعدي اسمه أحمد أحمد Tene kitabê أحمد. orijinal da kitabê rast da ev tişta tene. Muhammed أري خير Ahmed از gî قرآن tene. از از Gî از پر Yahudî bî قرآن pêxember. گوداری دکم أري جوان از پر قرآن گوداری دکم خير خدای رب العالمین بروسکو پیش مده شوری خدای قرآن Quranê guhdarî dike û brîsko pêş te dike? خدای بروسکو پیش مده که بروسک Brîsko veke brîskî kîl taxê. Yani نه نه te بروسکو پیش بروسکو تم پیش مده که سرف brîsk yani wê li ezmên ewr. نه اور Lê رعد رعد Re'd ê رعد re'd ê ev nebaş e. تم از از تم رعد دبینم Ê رعد nebaş e. پیش مده Yani Xwedê te نه dibîne ورد te te نه dirêkê ne rast e. نه Re'd nebaş نه e. نه نه ورد زانه به قرآن شوری خدای Nay nay eger şorê Xwedê bo te tişkî ji wê baştir bidiyo. Te tişkî qenc ورد زانه bidiyo. به ورد زانه Re'd به re'd yani ge re'd li te keve te cansiz bişewtê bimrê. لا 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 ورد زانه به ورد زانه به ورد زانه به قرآن شوری رب Nay العالمین nay nay وقتی ev nayê خدای Rabbil بریسکو پیش Alemîn مده e. که Xwedê brîsko pêş te dike te dirêkê şaş de. Re'd brîsk eger brîsk tenê hol te keve te bişewtê bimrê. Fe Xwedê li te dibîne dibe ev riya riya cehennemê bes. Heve. من هات انجیل عكس خواند من هات انجیل خواند جیانا خوش بو خونت باش بینم پرتشتی خوش از بینم از ته بریسکو نابینم نه بریسکو که لحافه تا بطاقه جدا ته رابل بونه کفه تش تر سر بقاته و کم خم تزانه چوه یعنی چو تاتی بریسکه جورنا باش جورنا تینه در از اره اره جورنا از سبی قرآن گل قرآن دنم گودهاری دکم مم. خدای باران دبارین بریسک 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 خدای بریسکو پیش مده که قد تاثیر منو کی ملو جدا دنگی که مکن وره ته بترسه التاک هفه ته بمره مرا انا تشتی کی نارا باشه از دبینم و دبینم به واشکرا دبینم قل منو که ایر منو روكل که تاخ ایر روكل تاخ ته بوقل ببه اتشبكم يعني خداك این چاوا بالعكس از نشانی بخو تا از بکه بخو مو از بخو بخو شی از بخو شیعی ما چیه؟ شیعی شیعی؟ عشيرة شيعة إيش- شيعي ويزا نه ويزا شيعي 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 مش تا- شيخي شيخه. اوكي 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 فاهم كريشتا المهم مسيح او شيخ. گوتنا خدای شيخ اوكي مسيح گوتنا خدای خدای و گوتنا خو یکن جهاف ناقتن دواره بام خدای که به لممین الراستیه و به مسیح اگر راسته لممینت ای مسیح لتامینه نه بریسکو اگر تبفت لقرآنه ته بریسکو جی آره، خیر- ببینه و ته تشنه جوی خیر- پستر ببینه خير خير نو خير خدای خير نو خدای نوی عيسى دنيا نو كلك خو خير نوی محمد نو كلك خو محمد عليه السلام ته چی جور تدین اف دینای کلک خو. Nako navî Rabbul Alemîn û navî Muhammed aleyhî selam kîlek ev e, Seyyidina Muhammed Te çi dî? kîlek Te ev çi e. dî? Te çi dî? Te çi jûr dît? Wisa ye. Lewh Mahfûz da ye. Ser ser qopî cinetê mezkûr e. Te çi dît qopî cenetê? Ser qopî ser qopî cinetê girê La ilahe illallah Te Muhammed çi dît? Resulullah. Te çi dît û hat? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Te çi dît û hat? Ser qopî cinetê heye. La te çi Ê qopiyê siba me cenetê bimîne dît? siba me La siba çi ye? Siba belkî te mir e û me û dî daraw me derê. dî dî e me Ê dî dî me tamam xew te dît te me lê dî dî me xewnê me dî. ê te diye tirca me şirikê lê. Xelas te te dixwaze dînê ereba de be û dû xwedayekî keve kurdî nizane dike bi erebî li mêjke ê her wisa bike. To tî vir çi? Yanî. Bes Xwedê Xwedê zimanekî zanê. Na. Ko Xwedayî Xwedê te nizanê. Rabbul Alemîn Rabbul Alemîn bes Ereb xulq kiriye. Kurmanc xulq kiriye, Ez Sîn zanim. xulq kiriye. Erê em zanin vê Zimanekî yekê. zanê. Em vê yekê zanin lê Xwedayê Quranê erebî tenê zanê gotina wî bi erebî de ke dibê tu xwe di erebî de fêr kê. Ne di kurdî de. Kurdî tu nikanê li mêjkê. Çar cara pênc cara tu nikanê. Ê. Fe nabe. Fe Mesîh ew rastî ye. Mesîh li ser xwe got ku ez rê me û rastî me û jiyan im. Bes. Wî li Erê ser xwe berî vegot. berî erê ciwan berî Mesîh bixuliqe. Erê erê berî Mesîh bixuliqe Meryem Ezra bixuliqe aleyhî selam. Kê dinya xuliq kir? Berî Xwedê Meryem Ezra were dinê. Xwedê xiliq kir. Kî ke xiliq bike? Gotina Xwedê paşê bî mirov Berî li ser berî erdê. Yesû Meryem Ezra werin dinê ho. Ê ne bi te re Berî dibe. Yesû Meryem Ezra werin dinê. Kê xuliq kir? Ne ez bi te re dibêjim. Xwedê dinya afirand, xiliq kir. Û dû re Xwedê xwest Mesîh bişîne ser erdê ji ber ku tu gunehkar e. Em gî gunehkar in. Em ji Adem û Hewa ne. Xwedê Hev in. Xwedê Mûsa re kelimiye ne? Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn Rebbil Alemînê Mûsa Mûsa re kelimiye. Ewî zimana gişka zanê. Ewî dibêje te bi çi zimanî li mêşke ez ê te Ne? bibîsim. Erê erê Xwedê Xwedê Mûsa re kelimiye erd û ezman xuliqandiye. Erê. Ne Xwedêyî Quranê. Şebeke tune. Ez te dibîsim dibîsim. Te dibîsim. Aqiswatê te do me. Ewr mewr li te kevin wê doxê belkî li eleke te aqil. Çûbî tu li vir e? Ciwan. Dengî te tê min. Çûbî? Cem te suretî de sikiniyo cemediye. Taqoke doka vujin volkiş. Hesê me heye deng heye. Hesê te heye. Daqoke min te doxist. Koniye. Her hal bêlê ebtar jî nagînim sêre. Yani çatene. Nizam. Alo. Alo hes heye. Erê erê hes heye. Nako nako xwedî erd û ezman xuliqandiye, çêkiriye. Ew xwedayê Mûsa aleyhî selam re kelemiye ne? Dibî û min dibî. Xwedayê erd û ezman çêkirî ew e. Î î Mûsa re kelemiye. Mûsa aleyhî selam re kelemiye. Erê çi bûye? Erê em jî xwedayê û min dibe ew jî Rebê me ye. Na. Ew pirtûkê wî ser ê te naxife. Fam nikarin Ew nefs înan bikin. xwedî Quranê nefs ew ew Na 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 hewa. ew xwedî ew xwedî Quranê nefs ew Xweda ye. Nefs ew ye. No. Na Wela hewa. nefs ew ye. Lo te çi dî bi çavê xwe? Em em sibe pêşî Xwedê biskene. Ê her He? tu pîşe biskene û û na rast be wê demê dikê çûkê Xwedê ke bi te re be şansek din nadim te. Ê fa wê demê xelas bay bay. Ê bi te re be namaya min gişt te Xwedê bi rekê Rebbil ciwên Alemin û yek. xelas. Reb Xelas dok hefteye ji ê xwe ereb wasêqe xelas dok hef ez nikom Nako tare binê şer re xwe Rebbil tirk Alemin axifim. Rebbil Xelas vîdeo xwe xelas bes e. Rebbil Alemin Rebbil Alemin yek e. Xelas fikrê xwe li min ferit meke. Bes bes hero life. Na ez jî rehet bîm bes e. Me pir deng kir me pir ew kir. Erê îşte em çûkin. Ciwan me em. Ana kom te'lîqo giyo bixwînim Martîn ez çend çav me hene çend dest min hene yanî te'lîqê TikTok û ez he dikim her wextekê têm cokê Facebook û YouTube jî hebolê xwe têm didimê se dikim Instagram havo heya se dikim ana kom giyo bi ev re se dikim. Erê. Tayeb, î kitabê dixwaze ser xwest reqem dide ji min re bişîne Instagram, Messenger, TikTok ku derê biye. Kitab belaş e bixwînin, bon Xwedê kin bi riyê rast pişê me bike û Xwedê riyê rast pişê we bike. Ki we xwest wî nê bibînin. Mesîh dibe qopî dilî we yekiya ku dixwizim. Qopî dilî we yekiya ku dixim. Ki te qopî dilî xwe vekir, ez ê derbas dilî te bibim û dilî te ecer bikim. Anokî, ge te wano kir, tê bibînê. Te wano nekir, te dilî xwe hişk kirî, çatine bi rastî. Erê, pir çatine. Erê, Ebû Hemze ji min re ser xwest jî reqem dide bişîn, em ê ew bikin. Erê, ez ê kitabê bi te girîm. Ku derê rûniştine kitabê bi we gîne. Kitab belaş e, ne peroyê. Okey, fa lê dilî we dinere. Înke qopî dilî xwe vekin ji Xwedê re lê no. We vekir, we vekir, we venekir çatine. Martîn ji min re ser Instagram oda Messenger bişîne wî ser YouTube. Okey. Û derê ji min re bişîn em ê sakin. Erê işte. Cewab, eke çi cewab bikim? Tayeb. Kê bigirim hortoq live-ê. Uf. Bes law em rahat bîn hurû. Çûbî. Xalis. Daxakê min ê Facebook jî ew bibe. Bi axêre çişkê min ew jî pêgîne û paşê ez ê bigirim. Bî di saet û 5 deqa live. Ya çi cayib ev jî tim cayib. Tabii ez mutabaa jî nakirim mutabaa î like nakirî ser live like YouTube Facebook like bi ser din muşaraka kin ji avilê dixwara û xalis oncok sibe dîsa em live bin. Erê heta rûyê sebtê bikuna live im sebtê jî live im bes dûra zina live im. Erê. Tayib vira bigir. Şiyar çaye te dikanê. Bi diya hezirek saeta te xweş Xwedê te mumbarekî ke. Ey me hone ya mesîhî honokî ne. Divê heta yekê ke we hezir ke gendim mumbarekî ke. Hev hezkirinê ra ê rostî ye. Ne wî dibê te hezir kir her tişî lê îblox ke safhê bigir. Ê me ne we ye. İşte ev ferqê me ye. Lê işte o. O lê خالص. طيب فرشي بقر.